Nyob rau thaum lub sij hawm Nkauj Dej thiab Lim Xeeb nkawd tau los kho tau Lim Xeeb lub qa nyob rau ntawm cov ntsaum lawm, Nkauj Dej thiab Lim Xeeb nkawd tau sawv kev los. Tiam sis nyob rau ntawm Lim Xeeb lub qa yeej tseem ua peb kab kaub puab rau pem lub qab pob tsaig los mus rau puag nram lub pob qa, tshiab khiv yeej tsis tau zoo li. Lim Xeeb paub ntsoov hais tias yuav tsum tos kom txwm xya hnub mas thiaj li yuav zoo. Tiam sis nyob li ntawm Nkauj Dej xav hais tias, ab, Lim Xeeb twb hais tias kho tau lawm, tiam sis ua cas tav no Lim Xeeb ho tsis hais ib lo lus li ne? Thaum nkawd mus ces nkawd tav toj nkhaus deb deb rov qab los ua lwj ua liam lawm xwb. Ces thaum Lim Xeeb nkawd rov qab los nkawd thiaj li tsis los txoj qub ke lawm, vim thaum lub sij hawm nkawd mus ces nkawd mus rov rau sab hnub poob yav qaum teb ntawd tsis tsawv lawm. Tiam sis tam sim no ces nkawd mus mus deb ces twb ncaj rau sab hnub poob yav qab teb ntawd kiag lawm thiab. Yog yuav rov qab los txoj qub ke mas deb heev lawm, ntshe haj tseem yuav los txog tsheej tog hli mas mam li los tshwm thiab. Ces Lim Xeeb nkawd thiaj li yuav tsum tau xuas kab nyuj kab nees thiab maub hav zoov hav tsuag los mus raws txoj kev ncaj lawm xwb. Ces nkawd los nce ib lub roob siab siab tag zog. Dhau plaws lub roob ntawd rov qab ntxeev kiag rau sab no me ntsis xwb, ces lub sij hawm no twb tsaus ntuj kiag lawm. Lim Xeeb thiab Nkauj Dej nkawd thiaj pw nyob rau ntawm tus kag ntawd, mas nkawd pw txog qhov twg ces yeej log nkaus npua tw qhov ntawd li. Nkawd pw ib hmos ntsiag to tsis muaj dab tsi. Qab ntuj ntsuab xiab os. Lub caij no ces tav tau lub caij 12 hlis ntawd. Hauv lub nra tiaj ces huab pw hav puv nkaus, tiaj ntees tuaj nto plaws puag saum tej nta roob, npaum nkaus li teev tau tej lub pas huab cia xwb. Tej me nplooj qeej nplooj tauj nyob puag saum tej nta roob nyob twj ywm tsis co vim tej me huab cua txias txias thiab tu tu xwb. Tej me nas noog sawv los quaj zom zaws, tiam sis kuj ntsis ntsis plaub cia xwb tsis tau ya tais ntawm lub chaw mus thiab. Tsuas hnov lub suab quaj sib teb sib hu. Nyob rau ntawm Lim Xeeb nkawd qhov chaw so, pom tus me nyuam dej ntws lib lib laub laub thiab ntshiab si los mus raws tej ki zeb rau ub rau no. Pom Lim Xeeb nkawd lub qhov cub cig ntsaj thuab thiab Lim Xeeb zaum rau ntawm ib sab ntawm lub qhov cub, tab tom muaj ob lub ncuav uas cov kwv tij Hmoob muab faib rau nkawd tau nqa coj los noj taug kev, ces Lim Xeeb muab coj los ci nyob rau ntawm ntug cub, nrog rau tej huab cua txias zias nyob rau thaum lub caij nyoog thaum sawv ntxov ntawd. Ho nyob li ntawm Nkauj Dej lub sij hawm no, xyov nws tseem pheej ua nws dab tsi nyob rau nram ntug dej. Nkauj Dej thiaj li los zaum ntua nyob rau ntawm Lim Xeeb ib sab, thiab muab xab tes uas ntub ntub dej ntawd coj los txhiab kiag rau ntawm ntug cub. Hais tib lub me tshuab tshee na rau Lim Xeeb hais tias, no no li os koj txiv, koj lub qa es yog kho tau lawm los tsis tau, ua cas koj tsis nrog kuv hais ib lo lus li? Lim Xeeb tsis xav kom Nkauj Dej hnyav siab ces Lim Xeeb thiaj ua tib zoo piav rau Nkauj Dej hais tias, tshuav li xya hnub ces Lim Xeeb lub qhov ncauj yuav rov qab hais tau lus. Nkauj Dej thiaj nug tseeb tseeb hais tias, koj puas yog hais tias tshuav xya hnub ces koj lub qa rov qab zoo hais tau lus no? Lim Xeeb thiaj ob nco hau hais tias, yog kawg, tshuav li xya hnub lawm xwb ces Lim Xeeb yuav rov qab hais tau lus li qub lawm. Tiam sis thaum Lim Xeeb pom Nkauj Dej los zaum pheeb ai rau ntawm Lim Xeeb ib sab ua lub ntsej muag luag ntxhi, thiab muab nws ob sab tes coj mus txhiab kiag rau lub qhov cub yam li no no kawg nkaus li. Lim Xeeb thiaj li paub kiag hauv siab lawm hais tias, ab, Nkauj Dej yog Nkauj Dej, ces kuv yuav coj koj los nrog kuv nyob ntev ua luaj li no, muaj tag me tub me nyuam, tub ces twb loj zoo muaj nyab, ntxhais twb loj zoo muaj vauv. Ntshe ntev tas no koj tej me txuj ci twb ploj tag lawm. Ntshe zaum no koj los ciaj tas noob neej lawm tiag tiag li. Vim rau qhov ib txwm yav tas los Lim Xeeb yeej tsis tau pom dua Nkauj Dej. Yuav nroo hais tias no, txawm yuav yog lub caij twg los Nkauj Dej da dej yeej tsis hnov no li. Txawm tias Nkauj Dej thiab Lim Xeeb nkawd ob lub ntsej muag thiab lub cev tseem hluas hluas xwb los tam sim no nkawd lub hnub nyoog 37 thiab 39 xyoo ntawd lawm. Nkauj Dej twb los nrog Lim Xeeb nyob ua lub neej ua niam ua txiv tau 20 lub xyoo lawm. Nkawd zaum zaum ntawm ntug cub cia cia ob lub ncuav siav dag lawm. Lwm Xeeb thiaj muab lub ncuav uas siav ntawd coj los ntais kiag ob sab rau ib leeg noj ib sab. Tus duab tshav ntuj ntsa siab lawm zuj zus. Cov duab ntsa tuaj mus rau cov lwg dej uas teev puag tom tej nplooj nqeeb, ua rau cov lwg dej yaj lawm zuj zus. Pom tej me noog ya los hauv dej ntxuaj twg plig plawg, thoob plaws tus kwj ha ntawd rau pem rau nrad, nrog rau lub me suab nas noog quaj coob li coob lob rau yav thaum sawv ntxov ntawd thiab lub suab dej ntws sis laub sis lug los mus. Nyob li ntawm Nkauj Deg ces hnov lub suab nas noog quaj mus nkaus lub suab pab nruag nrov, ua rau kab kab siab nyob rau thaum yav sawv ntxov ntawd. Ho nyob li ntawm Lwm Xeeb ces hnov ib co suab sib tham, lub suab soob los muaj, lub suab laus los muaj. Txawm yuav hnov nrov coob li coob laub xwb los yeej nkag siab hais tias yog lawv hais dab tsi. Ces Nkauj Deg thiaj li noog rau Lwm Xeeb hais tias, Koj txiv, es koj hais tias xya hnub koj lub qa mam li zoo, tam sim no koj puas tseem hnov tsiaj hais lus lawm na? Lwm Xeeb thiaj ob ncho hau qhia hais tias hnov kawg. Nkauj Deg thiaj nug mus ntxiv hais tias, Yog li tom qab koj lub qa zoo lawm koj puas tseem yuav hnov tsiaj hais lus lawm na? Los Lwm Xeeb thiaj rov qab ncho hau qhia hais tias hnov kawg. Txhais tau hais tias koj yuav hnov tsiaj hais lus mus tag ib sim li los? Ua koj txiv, kuv tsis paub hais tias xyov yog muaj hmoo los xyov yog hmoov phem li, thiaj li ua rau koj hnov tsiaj hais lus zoo li ntawm ko. Tej tsiaj txhu yog tsav uas Yawm Saub foom kom los rau neeg tua thiab neeg siv xwb, thiaj li tsis pub kom nws muaj lub suab hais lus los nrog tib neeg tham. Tiam sis zaum no koj ho hnov tej tsiaj no hais lus tag nrho txhua txhua tus lawm. Muaj qhov zoo los yeej muaj qhov phem thiab. Tab sis tam sim no nyob li ntawm Lwm Xeeb tus kheej nws xav hais tias nws tsis khuv xim thiab tsis tu siab rau yam uas nws muaj. Lwm Xeeb nws zoo siab hais tias nws tau hnov tej tsiaj hais lus. Lwm tus tsis hnov ces kav liam lawv, tiam sis nyob li ntawm Lwm Xeeb tus kheej lawm, yuav tsis txim txom thiab tua tej tsiaj no yam li lawv yog zaub yog mov ntxiv lawm. Ces Lwm Xeeb thiaj hnov tau hais tias qhov ntawd yog ib qho koob hmoov uas zoo kawg nkaus uas lub ntuj tau muab pub rau Lwm Xeeb. Tas ntawd ces Nkauj Deg txawm hais rau Lwm Xeeb hais tias, Koj txiv, lub hnub twb ci ci, tshav ntuj twb kub kub tuaj puag tom nrad lawm. Lig lig lawm thiab wb mus os. Kuv mas ntshe twb tsis hnov, tiam sis tsam koj ho hnov ces tej tsiaj lawv ho hais tias wb sawv lig lig thiab, tsam wb txaj muag rau lawv lauj. Nkauj Deg hais li thiab ua lub me suab luag ntxhi tuaj rau Lwm Xeeb. Lwm Xeeb thiaj li luag luag teb rov qab rau Nkauj Deg thiab. Nkauj Deg thiab Lwm Xeeb nkawd nce hlo rau saum ob tug nees nrog rau ob lub nra nees. Ces lawv txawm los rau tej kab nyuj kab twm uas yog nyuj twm qus nkaus xwb. Tej nplooj nqeeb nplooj tauj twb tseem sam lwg ntsuav ya tsis tau tag li, ntsia tuaj mus rau puag nram tiaj, ua cas pom huab tiaj ntees xwb, npaum nkaus li nyob puag saum qaum ntuj ntsia tuaj mus rau saum cov qaum huab xwb, zoo zoo nkauj tag zog. Ces Nkauj Deg thiab Lwm Xeeb nkawd thiaj li maj mam tav saum lub roob saud los rau puag hauv lub tiaj hauv no. Ces ua cas Lwm Xeeb thiab Nkauj Deg nkawd los los ze zuj zus rau hauv lub tiaj no, ces txawm rov qab nkag hav zoov lawm. Nkawd maub maub hav zoov los ib nyuag pliag ua cas hnov lub suab ntxhw quaj ntsub qaws deb deb tuaj. Lwm Xeeb mloog zoj yog suab ntxhw tiam sis hnov tsis tseeb hais tias yog quaj li cas li. Nkawd thiaj li maj mam mus maj mam mus ze ze rau ntawm lub suab ntawd ze zuj zus ze zuj zus. Ua cas tsis yog ib lub suab xwb, ho zoo nkaus quaj tsheej pab xwb. Thaum nkawd mus ze zuj zus, Lwm Xeeb mam li mloog zoo zoo no ua cas cov suab ntxhw ntawd quaj thov qaws xwb. Lawv mas quaj thov npaum nkaus li leej twg tab tom muab lawv tsim txom xwb. Thaum Lwm Xeeb hnov lub suab quaj qaws tshee na los ntawm cov ntxhw ntawd ua rau Lwm Xeeb lub siab hlub puv npog thiab txhawj txog cov ntxhw ntawd kawg nkaus li. Lwm Xeeb thiaj li piav rau Nkauj Deg hais tias kom Nkauj Deg nyob twj ywm rau ntawd, es cia Lwm Xeeb mam li maj mam nyas mus xauj seb yog dab tsi. Ces thaum no Nkauj Deg thiaj li nyob twj ywm ntawd tos. Lwm Xeeb thiaj li muab tus nees khi kiag rau ntawd ces Lwm Xeeb maj mam nyas nyas nyas. Thaum Lwm Xeeb nyas nyas mus ze zus ze zus, Lwm Xeeb mam ua tib zoo saib no ua cas yog ib co neeg hnav khaub ncaws txawv txawv kawg nkaus li, Tej tug ces kuj hnav tsho thiab tiam sis yog cov tsawg xwb, ho cov coob ces yeej tsis hnav tsho li. Npua tib daim zoo nkaus tiab kuj tsis yog tiab, muab pav zoo yam lub ris thiab. Ho nyob rau saum taub hau ces ho ntoo ib thi hauv phuam txaij zoo yam li cov phuam sib ceeb ntawd thiab, caij rawv saum cov ntxhw xwb qwb. Thiab cov neeg no hais lus txawv txawv kawg nkaus li, ua rau Lwm Xeeb tsis paub hais tias yog neeg dab tsi li lawm. Tiam sis Lwm Xeeb keev hnov hais tias cov neeg hnav tsoos tsho zoo li no, mas lawv hu hais tias Los Tsuas los puas yog tias Nplog no. Txij thaum Lwm Xeeb yug los yeej tsis tau pom leej twg caij ntxhuav caij ntxhw zoo li no li. Lwm Xeeb thiaj xav hais tias ua cov neeg no tej zaum yuav yog cov neeg muaj peev xwm kawg nkaus li, thiaj li yuav muaj tsab peev xwm mus caij tau ntxhw zoo li no. Vim rau qhov ib txwm Lwm Xeeb paub mas ntxhw yog ib hom tsiaj uas tsiv thiab nyaum kawg nkaus li. Thiab sawv daws puav leej huab hwm hais tias lub zoov twg muaj ntxhw, ces lub zoov ntawd yeej muaj zoo tim tswv kav. Tiam sis ua cas zaum no Lwm Xeeb ho pom cov ntxhw no raug cov Nplog no muab caij, thiab cov ntxhw mas thov quaj qaws xwb, ua rau yog ib qho uas txawv kawg nkaus ntawm Lwm Xeeb lub ntsiab muag li. Cov ntxhw thov quaj qaws vim yog cov Nplog no muab cov ntxhw khi daim nws lub caj dab ntawd los mus rau saum sab xwb qwb, coj mus rub tej yav cav ntoo uas txiv neej yawg ib puag tsis tag ntawd, thiab tej yav ntoo loj loj ntev nkaus ib chav tsev nkaus xwb, ua rau tej tug ntxhw nws rub kawg nkaus nws lub zog los yeej tsis txeem li. Thaum Lwm Xeeb pom li no mas ua rau Lwm Xeeb hlub cov ntxhw ntawd kawg nkaus. Yog tias tus twg rub tsis txeem li, ces cov Nplog ntawd thau hlo ib rab nyuam riam coj los nkaug kiag rau ntawm xwb qwb xwb, ua rau ntshav mas txuas ntsos, tus ntxhw quaj nrov zeb tam sim ntawd xwb. Thaum Lwm Xeeb pom dheev li no, Lwm Xeeb xav hais tias ua li no tsis ncaj ncees lawm. Cas cov neeg no yuav siab phem thiab lim hiam ua luaj li, muab cov ntxhw no tsim txom. Lwm Xeeb ua ntsia tsis tau cov Nplog ua li ntawd rau cov ntxhw ntawd, ces Lwm Xeeb thiaj li thau hlo Lwm Xeeb rab ntaj tam sim ntawd. Lwm Xeeb ntsia mas ntxim li yuav muaj li 20 tawm tus ntxhw nkaus. Lwm Xeeb thiaj nqa kiag Lwm Xeeb rab ntaj khiav ceev ceev dhau plaws rau ntawm txoj kev los tav lawv kev ntawd dhau plaws rau sab tod. Ces Lwm Xeeb muab cov hlua uas khi rau ntawm tus ntxhw mus rau yav ntoo ntawd txiav tsuj tsuag tib ntag dhau plaws sab tod ua rau ob txoj hlua tu nrho plam plaws. Thaum tus ntxhw tib zog ces ua nws tus ntxhw nkaug nroo rau sab tod. Cov Nplog poob zom zaws sawv tus ntxhw nraub qaum los mus. Thaum tus nyob nram qab pom dheev Lwm Xeeb dhia los mus txiav cov hlua zoo li ntawd ces thiaj li qw tawg ntho rau tus pem hauv ntej. Lawv thiaj mam tig xav pes lees pom Lwm Xeeb yim pliag tod yim pliag tod xwb. Lwm Xeeb dhau plaws sab tod txiav kiag tu nrho ib tug, ces rov qab khiav kiag pem toj txiav kiag. Lwm Xeeb txiav tsuj tsuag li ntawd thoob plaws rau puag pem ub. Thaum cov Nplog pom li no ces cov Nplog pib tsis txaus siab, ces lawv txawm thau zom zaws lawv cov riam maum tw thiab nthe zom zaws, plis plis plos plos ua rau Lwm Xeeb tsis paub ib los li. Ces cov Nplog caum caum Lwm Xeeb caum tsis tau, vim rau qhov Lwm Xeeb yog ib tug neeg nrawm heev. Lawv thiaj ua ib siab rov qab los rau nram lawv cov ntxhw. Thaum lawv cov hlua raug txiav tu ua dog ua dig tas li lawm, ces thaum no tsis zoo rub ntoo lawm. Lawv thiaj ua ib siab muab lawv cov ntxhw caij rov qab los rau puag nram zos nram no. Ho nyob li ntawm Lwm Xeeb, ces rov qab los rau puag tom Nkauj Deg no. Nkawd rov qab caij nees thiab nqis los rau puag nram zos no ib yam nkaus thiab. Ces Lwm Xeeb nkawd los los ib nyuag chim los txog ntua rau puag hauv tiaj no, ces ua cas txawm los tshwm rau ib lub zos. Lub zos no los kuj yog lub zos uas vam meej kawg li thiab, yog ib lub zos Nplog. Tag nrho cov niam txiv laj mej pej xeem yog Nplog tag nrho xwb, tsis muaj ib tug thooj Hmoob li. Ces thaum nkawd los tshwm ntua rau lub zos Nplog no xwb, ces Nkauj Deg thiaj li paub kiag hais tias cov neeg no mas yog neeg Nplog lawm. Nyob li ntawm Nkauj Deg tus kheej txawm tsis tau qhia rau Lwm Xeeb dua los li los Nkauj Deg yeej paub nrog cov Nplog no tham lus ib yam nkaus li thiab. Vim ib txwm los Nkauj Deg yeej tsis yog peb tib neeg, Nkauj Deg yeej yog Nkauj Zaj xwb. Ces Nkauj Deg thiaj li tuaj yeem nrog cov Nplog no hais lus tau, thiab paub nrog lawv txuas lus kom sib nkag siab thiab. Thaum no ces tab tom tav su lawm, ces ua cas zoo yam li Nkauj Deg yeej paub paub kawg nkaus li. Nkauj Deg thiaj hais Lwm Xeeb hais tias, Wb mus rau tom lub tsev tod, ces wb mus thov chaw so nyob rau tom lub tsev tod es wb mam li noj su nyob rau tod. Lwm Xeeb saib ua cas Nkauj Deg tau tes rau ib lub tsev uas lawv puab tej mlom zaj mas nkhaus coj nkhaus cees xwb. Nyob rau sab nraum no lawm lawv kuj pua ib tug pej thuam loj loj nyob rau sab nraum no thiab. Tab txawm hais tias Lwm Xeeb twb tsis tau txawj hais ib lo lus li los Nkauj Dej yeej hais lus qhia rau Lwm Xeeb tsis tso tseg li hais tias lub zos ntawm no ces lawv hu tias lub zos Nplog. Cov Nplog ntawm no lawv txoj kev cai yuav txawv dua peb Hmoob, lawv yuav tsis muab lawv cov dab coj los teev hawm rau hauv tsev ib yam li peb Hmoob, tiam sis lawv yuav coj tuaj teev hawm rau tom lub tsev tom no. Txhua txhua txoj kev zoo kev phem muaj nyob rau tom no tag nrho. Nkauj Dej hais li ntawd rau Lwm Xeeb thiaj tau tes rau lub tsev uas yog lub tsev hauj sam ntawd. Lwm Xeeb ntsia kiag no yog ua cas pom tib co txiv neej npua phuam daj thiab chais taub hau do dus. Lwm Xeeb paub kiag hais tias cov ntawd yog hauj sam lawm. Lwm Xeeb thiaj paub hais tias cov Nplog no coj cov kev cai thooj ib yam Suav tsawv thiab, xws li yog lawv ntseeg hauj sam ib yam nkaus, thiab lawv cov tsev ntseeg no lawv teev hawm cov dab zaj ib yam nkaus thiab. Nkauj Dej thiaj tham qhia rau Lwm Xeeb hais tias qhov uas kuv paub lawv cov lus thiab paub txog ntawm lawv haiv neeg no zoo, mas vim yog thaum kuv tseem yau lawm, kuv yeej pom lawv tuaj teev hawm rau peb haiv neeg nyob nruab yeeb txhua txhua lub xyoo li. Ntawm peb lub zos yuav tsis muaj lawv cov neeg no nyob ze, tiam sis kuv txiv peb keev tuaj mus koom lawv nyob rau yav puag nram qab, uas yog puag nram qab dej lub pas dej dawb nrad lawm. Nyob rau yav sab nrad mas yuav muaj cov neeg Los Tsuas no nyob coob heev. Lwm Xeeb thiab Nkauj Dej nkawd ib ke mus thiab mloog Nkauj Dej piav, yam li Nkauj Dej paub txog cov neeg Los Tsuas no zoo kawg nkaus li. Thaum Nkauj Dej nkawd mus txog rau hauv lub vaj loog, tab tom pom ib tug hauj sam tuaj cheb cheb cov nplooj ntoo nyob rau sab nraum zoov no. Ces Nkauj Dej thiaj hais rau Lwm Xeeb hais tias, Koj txiv, kuv ua li cas ces koj ua li ntawd na? Lwm Xeeb ntsia ntsia tuaj rau Nkauj Dej, ces Lwm Xeeb thiaj li ob ncho hau teb rau Nkauj Dej hais tias, Ces ua li ntawd. Ces thaum nkawd mus txog rau ntawm lub rooj vag, Nkauj Dej thiaj li nqis plhuav saum tus nees thiab muab tus nees khi kiag rau ntawm rooj vag cia. Lwm Xeeb los thiaj li nqis saum tus nees los ib yam nkaus thiab, thiaj muab tus nees khi ib yam nkaus. Nkawd mus txog rau pem tus hauj sam uas tseem tab tom cheb cheb ntawd. Thaum mus txog ntua ces Nkauj Dej thiab Lwm Xeeb nkawd thiaj li txhos caug thiab tsa tes pe hawm kiag tus hauj sam ntawd. Ces Nkauj Dej thiaj hais rau tus hauj sam ntawd hais tias, Txiv hauj sam, kuv nyuag yog Nkauj Dej thiab kuv tus me txiv Lwm Xeeb, wb yuav taug kev los mus lawm lub zos Tsua Twm Tswb, tiam sis wb los ib hnub no wb tus nees sab heev lawm, thiab wb zaub mov noj los kuj tag lawm thiab, wb xav los thov so nyob rau ntawm nej no. Ces tus hauj sam ntawd thiaj li hais rau Nkauj Dej hais tias, Tau kawg me ntxhais, ntawm peb no yeej txais tos txhua tus neeg uas tuaj so nyob rau hauv no. Ces Nkauj Dej thiaj coj Lwm Xeeb mus pe hawm tus txoov mlom loj loj uas nyob rau lub tuam tsev. Mas tus txoov mlom ntawd yog tus txoov mlom loj loj daj rhuv npaum nkaus li kub xwb. Ces tus txiv yawg hauj sam, nws thiaj tau txib kom ib tug me nyuam yaus nyob rau lub tsev hauj sam ntawd los coj Nkauj Dej thiab Lwm Xeeb nkawd mus nrog lawv noj mov ua ke. Ces thaum lub sij hawm noj mov tag, Nkauj Dej thiab Lwm Xeeb nkawd thiaj tau mus ntsib tus yawg hauj sam loj nyob rau lub tuam tsev los puas yog lub vaj hauj sam ntawd. Ces thaum nkawd mus pe hawm tus hauj sam ntawd tag, ces tus hauj sam ntawd txawm hais rau Nkauj Dej hais tias, Tus me ntxhais, koj los nrog neeg yam ceeb ua neeg nyob li no tau tsawg xyoo lawm? Ces Nkauj Dej thiaj qhia rau tus hauj sam ntawd hais tias, Kuv twb los nrog kuv tus txiv ua neej nyob saum yaj no tau 20 lub xyoo lawm. Tus yawg hauj sam no thiaj hais rau Nkauj Dej ntxiv hais tias, Tam sim no koj lub cev thiab koj tej txuj ci muaj tsawg zuj zus lawm xwb. Yog koj nyob saum yaj no mus ntxiv txwm li 10 lub xyoo tom ntej no ntxiv, tas koj ib sim neej yuav tsis tau rov qab txiav mus ua zaj tau nyob sab yeeb ceeb lawm. Tam sim no kuv tseem pab tau koj nyob ntawm koj txaus siab thiab tsis txaus siab xwb. Nkauj Dej hnov txawv uas tus hauj sam ntawd pom tau hais tias Nkauj Dej yog ib tug nkauj zaj xwb, tsis zoo li lwm lwm tus ntsia pom Nkauj Dej yog tib neeg. Nkauj Dej teb rau tus hauj sam ntawd hais tias, Tsis ua cas, kuv yeej txaus siab nrog kuv tus txiv ua neej nyob saum yaj no mus kom txog hnub kuv los nkoos plaub hau dawb paug. Tiam sis Lwm Xeeb tsis nkag siab hais tias Nkauj Dej nkawd sib tham txog dab tsi li. Nkauj Dej thiaj hais rau tus hauj sam ntawd hais tias, Ua neb tsaug uas neb tseem pub zaub pub mov rau wb noj thiab, wb yuav nco ntsoov neb tus txiaj tus ntsim mus ib txhiab ib txhis tsis ploj, qhov nej pub zaub pub mov cawm wb txoj sia nyob rau hnub no. Tus hauj sam thiaj hais rau Nkauj Dej nkawd hais tias, Tej zaub mov uas nej noj nyob rau hnub no ces twb tsis yog peb li, nws yog koob yog hmoov ntawm cov niam txiv laj mej pej xeem nyob hauv lub zos no xwb. Nkauj Dej thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces thov kom nej lub zos ntawm no tsuas muaj nyob nyab xeeb, thiab ntsib txoj kev zoo xwb. Es wb twb tuaj tab kaum nej ntev ntev lawm thiab ces wb yuav rov qab lawm. Ua cas tam sim ntawd xwb txawm hnov ib co suab qw zom zaws hais tias, thaj tswv zos, tus txiv neej tod yog tus txiv neej uas muab peb cov ntxhw, cov hlua luag ntoo txias tu tas lawm ntag. Nkauj Dej thiaj tig saib kiag no yog ua cas cov neeg zej neeg zos tuaj coob li coob nrog rau ib co txiv neej thaj tsam li ntawm 20 tawm leej ntawd. Ces lawv txawm tuaj ntes hlo Lwm Xeeb thiab tsaws Lwm Xeeb sawv tsees. Nkauj Dej thiaj hais rau lawv hais tias, ua dab tsi li nej, kuv tus txiv ua dab tsi txhaum? Tus thawj tswv zos uas yog tus nplog ntawd thiaj hais rau Nkauj Dej hais tias, tus no yog koj tus txiv los? Koj puas paub hais tias nws muab peb cov ntxhw luag ntoo, cov hlua txiav tu tag li? Yog neb tsis them kom tas cov hlua ntawd rau peb, mas peb yeej yuav tsis zam txim rau neb li. Nkauj Dej thiaj nug zoj Lwm Xeeb hais tias, koj txiv, puas yog koj mus muab lawv cov ntxhw luag ntoo ntawd cov hlua txiav tu tas lawm? Lwm Xeeb thiaj muab ob tug nplog uas tuav Lwm Xeeb ntawd thawb ntiag rau nram hav. Ces Lwm Xeeb thiaj li ob ncho hau rau Nkauj Dej hais tias, yog kawg. Thaum no tus hauj sam los nyob rau ntawd thiab, thiab zoo yam li tus hauj sam txawm nws tsis paub tsis pom los nws yeej nkag siab txhua yam li. Nws thiaj hais rau tus thawj tswv zos ntawd hais tias, siab txias txias, muaj dab tsi mas mam hais. Tus hauj sam thiaj hais ntxiv hais tias, qhov uas tus me tub ntawm no nws muab nej cov hlua ntxhw luag ntoo ntawd txiav tu tag li ntawd mas, vim nws xav hais tias nej yog cov neeg phem quab yuam tsiaj. Tus me tub ntawm no yog ib tug neeg zoo, Tswv Ntuj thiaj li pub rau nws kom hnov txog tsiaj lub suab quaj suab hu thiab suab hais lus. Nws thiaj hnov nej cov ntxhw quaj thov qaws mus nkaus li tib neeg hu, thiab nws pom nej muab cov ntxhw tsim txom li ntawd ces tsis zoo nws siab, nws thiaj muab nej cov hlua luag ntoo ntawd txiav tu tag lawm xwb. Ces tus thawj tswv zos thiaj li pe hawm tus hauj sam ntawd thiab hais rau tus hauj sam ntawd hais tias, txiv yawg hauj sam laus, nyuag yaus thov txim. Twb yog nyuag yaus cov hlua ntxhw ntawd tu tag nrho li lawm ua rau nyuag yaus luag tsis tau ib yam ntoo los txog rau hauv zej hauv zos no li. Ces Nkauj Dej thiaj li teb rau tus thawj tswv zos ntawd hais tias, wb ib niam txiv thov txim os, vim kuv tus txiv no tsis paub hais tias nej muaj hauj lwm. Cia rau nej xav yuav nyiaj npaum li cas wb mam li them rau nej tas li nej cov hlua tu tag ntawd. Thiab wb thov nej thiab es txhob muab cov ntxhw ntawd coj mus luag ntoo li ntawd lawm. Ces tus thawj tswv zos thiaj li tias, ua li ntawd tsis tau, vim rau qhov peb yuav tsim vaj tsim tsev, tsim zej tsim zos. Yog peb tsis muaj cov ntxhw ntawd luag ntoo li ntawd, es peb yuav los tsim tej no tau li cas no mas? Ces Nkauj Dej thiaj thov rau tus yawg hauj sam laus ntawd hais tias, yawg hauj sam laus, nyob li ntawm koj pom zoo li cas xwb, thov koj pab thiab kom cov ntxhw ntawd txhob raug tsim txom li ntawd lawm. Tus yawg hauj sam laus thiaj hais rau Nkauj Dej hais tias, qhov cov ntxhw ntawd raug quab yuam tsim txom li ntawd, mas tiam tas los lawv yog ib co tib neeg uas muaj txoj kev khaum kev npam, lawv thiaj li yuav tsum tau los yug peb tiam pauj rau lawv txoj kev khaum kev npam ntawd. Zaum thib ib yog yug ua cov tsiaj nyob dab teb rau lwm tus tsim txom. Zaum thib ob yog yug ua tsiaj nyob saum yaj no rau tib neeg caij thiab quab yuam. Cov ntxhw no tiam tas los lawv yog ib co zoo neeg, tiam sis lawv yog nom yog tswv lub siab tsis ncaj tsis ncees, quab yuam cov neeg uas txom nyem thiab ruam tshaj yus, ua saib tsis taus lwm tus, caij tsuj luag lwm tus, lawv thiaj li npam khaum thiab raug yug los ua tsiaj rau lwm tus caij tsuj zoo li no. Txawm lawv yog ib co tsiaj loj los thiaj li raug tib neeg muab quab yuam mus luag ntoo thiab raug nplawm, raug khi zoo li no. Nkauj Dej thiaj li hais tias, tiam sis yog hais tias peb pheej quab yuam cov tsiaj li no mus ntxiv thiab ces peb kuj yuav muaj kev npam nyob rau peb tus kheej thiab. Li ntawd ces yeej tsis zoo rau ob tog tag nrho thiab. Tus thawj tswv zos thiaj li hais rau Nkauj Dej hais tias, peb yuav tso tseg txoj kev luag ntoo no yeej tsis tau. Txoj kev vam meej thiab txoj kev zoo yeej mus tsis tau ua ke. Yog ua txoj kev zoo xwb ces yuav tsum plam txoj kev vam meej lawm. Lub teb chaws yuav tsum vam meej mus ntxiv ces thiaj yuav tsum tau tso txoj kev zoo pov tseg. Nkauj Dej thiaj teb rau tus thawj tswv zos hais tias, li ko tsis yog lawm. Txoj kev vam meej yuav tsum los nrog txhua yam uas zoo thiab ncaj ncees. Ua cas nej ho tsis cia kom cov ntxhw ntawd nws txaus siab es nws luag nws xwb mas? Tus thawj tswv zos thiaj tias, yuav cia kom nws txaus siab es nws luag nws tau li cas mas? Nkauj Dej thiaj teb ntxiv hais tias, puag thaum cov ntxhw no tseem me me tuaj, nej yeej muab lawv yuam puag thaum tseem me aiv no tuaj lawm. Tiam sis txij no tod nej yuav tsum qhia kom txawv. Yog hais tias ib tug ntxhw twg nws mus ua txoj hauj lwm tiav log lawm, nej yuav tsum muab yam zaub mov uas nws xis tshaj plaws rau nws noj, ntawd nws yog dab tsi mas? Tus thawj tswv zos thiaj tias, ntxhw nyiam noj kab tsib xwb, tiam sis peb yuav cas muaj txaus rau nws noj mas? Nkauj Dej thiaj li teb lub suab hnyav ncawv rau tus thawj tswv zos tias, Yog nej muaj kab tsib tsis txaus rau cov ntxhw no noj ces nej kuj mus luag ntoo xwb. Ntxhw tsis txawj cog kab tsib, tiam sis peb tib neeg twb txawj ne. Peb luag tsis tau ntoo, ntxhw twb luag tau ne, yuav tsum muab coj los sib pauv. Txawm tias cov ntxhw no yuav muaj kev npam kev txhaum tiam tas los los peb tsis txhob mus tsim kev npam kev khaum rau peb tus kheej los ntawm qhov quab yuam cov ntxhw zoo li no. Nej cov hlua luag ntoo cia rau wb mam li them rau nej kom txaus li cov hlua uas wb tau muab txiav lawm. Ces tus thawj tswv zos thiaj li xav tawm lub tswv yim uas Nkauj Dej hais ntawd. Nws thiaj tias, Yog li koj hais lawm, peb tsis tsim nyog yuav tsim kev npam kev khaum rau yus tus kheej los ntawm txoj kev quab yuam tej tsiaj zoo li ntawd. Ces cov nplog ntawd thiaj li tsis ua li cas rau Lwm Xeeb nkawd, vim yog Lwm Xeeb muaj ib tug poj niam uas muaj lub laj lim tswv yim zoo kawg nkaus li. Lub sij hawm ntawd cov nplog thiaj nug rau Lwm Xeeb thiab Nkauj Dej nkawd hais tias nkawd yog neeg dab tsi, ua cas nkawd yuav hnav khaub ncaws tsoos tsho txawv ua luaj. Nkauj Dej thiaj li qhia rau cov nplog ntawd hais tias, Peb yog Hmoob os. Tos nej ho tsis paub peb los peb nyuam qhuav khiav sab Suav teb los. Peb muaj ntau pab ntau pawg khiav los nyob rau ntau txhia txhia qhov chaw. Peb twb los tau ntshe muaj ib tiam neeg no lawm. Kuv tus txiv los yeej yog ib tug oo phab laj xav ntawm peb cov Hmoob ib tug thiab, tiam sis nws lub qab muaj mob ua rau nws hais tsis tau lus lawm, nws thiaj tsis hais ib lo lus li. Thov nej txhob xav li cas thiab. Thaum lub caij nyoog ntawd los thiaj li ua rau cov nplog pib paub hais tias muaj ib haiv neeg txawv txawv hnav khaub ncaws dub nciab. Nplog hais lo lus hais tias Hmoob no ces nplog hais tsis tshua laib meej. Ces cov xav zoo xav kev phooj kev ywg ces lawv kuj ua tib zoo hais kom tau lub npe meej meej. Tiam sis muaj qee leej qee tus saib tsis taus thiab thuam peb cov Hmoob hais tias yog cov neeg tawg teb chaws, ces lawv thiaj li muab hu ua lwj ua liam tej txhia hais tias Hmoob Hmoob no ces hais tsis laib, ces txawm muab hu Meub no. Xav hais tias niag nplog tsis txawj hais lus Hmoob hais lus tsis meej ces muab yus hu yuam kev li ntawd no mas kuj tsis tshua mob luaj twg thiab. Tiam sis yog muab xav rau qhov tsis zoo ces yeej mob kawg nkaus li. Tus thawj tswv zos thiaj li hais rau Nkauj Dej nkawd hais tias, Li cas los chim no twb lig lawm thiab yuav tsaus ntuj lawm ces cia rau neb so pw ntawm peb no ib hmos, tag kis kaj ntug nej li mam sawv kev. Ces Nkauj Dej nkawd saib lub hnub twb qaij nroos puag tim npoo roob lawm thiab. Nkauj Dej thiaj hais rau Lwm Xeeb hais tias, Koj txiv, tus kwv tij nplog no nws caw hais tias kom wb pw so nyob rau ntawm no, chim no los yuav tsaus ntuj lawm thiab, es kom tag kis wb mam li sawv ntxov mus no. Lwm Xeeb xav zoj nyuag pliag Lwm Xeeb thiaj ob nyuag ncaws hau hais tias so ntawm no los so ntawm no, vim rau qhov yuav mus tom ntej los hav zoov hav tsuag xwb. Ces nkawd thiaj txiav txim so rau ntawm lub zos nplog ntawd. Tiam sis nyob rau hmo ntawd Lwm Xeeb nkawd kuj txiav txim siab pw nyob rau tom lub tsev hauj sam xwb. Nkauj Dej thiaj coj Lwm Xeeb mus ncig hauv lub tsev hauj sam hauv thiab Nkauj Dej thiaj piav rau Lwm Xeeb mloog hais tias, Lwm Xeeb, cov hauj sam no muaj coob leej ntau tus thaum tag lawv lub txheej saum sab neej no lawm, ces peb cov tib neeg kuj tuaj tos lawv mus nrog peb nyob hauv peb sab yeeb ceeb thiab. Kuj tsis yog hais tias peb ntshaw lawv nyiam raug lawv es tuaj tos lawv, tiam sis muaj qee tus xwb fwb lawv nyiam nyob rau peb sab yeeb ceeb ntawd, vim lawv nyiam teev thiab tuaj sab ntsuj plig tuaj ncig rau hauv peb sab yeeb ceeb. Muaj qee tus tuaj tuaj ces kuj rov qab lawm ntsiag to, tiam sis muaj qee tus tuaj nyiam sab teb chaws nyob rau yav yeeb ceeb ntawd. Ces thaum laus tag nws lub txheej saum no, nws thiaj li nqis los nrog peb nyob ua peb li neeg lawm. Qhov lawv puab cov pej thuam zaj ntau ntau li no, mas vim yog lawv tus xib fwb loj thaum ub uas thawj thawj tus hauj sam loj ntawd yog ib tug xib fwb uas zoo kawg nkaus li, ces peb cov neeg nyob yeeb ceeb thaum ub ntawd thiaj li muaj cov nyiam thiab huab hwm tus xib fwb hauj sam ntawd kawg nkaus. Muaj ib zaug lub ntuj los nag loj loj rau tus xib fwb hauj sam ntawd, thaum lub sij hawm uas nws tseem tab tom zaum txheev khawv koob ntawd, thiaj tau muaj ib tug tub hluas nyob rau peb sab yaj ceeb ntawd uas nws ib txwm huab hwm thiab niaj hnub tuaj mloog tus xib fwb hauj sam loj no tej lus qhuab ntuas. Nws thiaj li tawm tuaj muab nws lub cev ua lub tog rau tus xib fwb no zaum, thiab muab nws lub taub hau nthuav dav los thaiv cov nag uas poob saum ntuj los. Ces peb cov neeg nyob yeeb ceeb thiab cov xib fwb hauj sam no yeej muaj kev sib hlub sib pab mus los tas li. Lawv thiaj li puab cov pej thuam uas muaj cov xib fwb hauj sam no thiab cov zaj no nyob ua ke, qhia txog hais tias yav tas los yeej kheev muaj kev sib hlub sib pab los lawm. Thiab cov zaj uas lawv puab rau ntawm lawv tej rooj vag zoo li no, ces yog lawv puab cia lub sij hawm thaum lawv muaj ib rooj plig twg los puas lawv muaj ib rooj uas lawv qhuab ntuas lawv tej lus ntawd, Ces yog lawv thiaj li tau txheev thov txog peb cov neeg nyob yaj ceeb tuaj sawv ntawm tej rooj vag. Peb tsis pom qab ua li cas ces lawv thiaj li puab cov cev no rau peb tos rau peb tau tuaj nkaum nyob rau hauv no, txhawm rau qhov tiv thaiv cov dab txeeg dab phem. Thaum lub sij hawm uas cov hauj sam no tab tom txheev lawv cov khawv koob ntawd ntag, Nkauj Dej thiab Lwm Xeeb nkawd maj mam mus ncig saib lub vaj loog ntawm lub tsev hauj sam no, yam uas Lwm Xeeb tsis tau pom dua li thiab Nkauj Dej piav txhua tsav txhua yam li ntawd rau Lwm Xeeb. Ces ua cas ib pliag tsaus ntuj tas tau lub caij noj hmo ntawd, ces tus thawj tswv zos nyob hauv lub zos ntawd nws thiaj tau tso ib tug neeg tuaj hu Lwm Xeeb nkawd thiab hais rau Nkauj Dej hais tias, niam tij, thawj tswv zos hais tias kom tuaj hu neb mus nrog lawv noj ib pluag mov no, es kom kuv tuaj tos thiab coj neb mus nrog lawv noj ib pluag mov tom lawv tsev ua kev zoo siab. Ces Lwm Xeeb thiab Nkauj Dej nkawd thiaj li mus nrog lawv noj mov. Thaum mus txog rau saum lawv rooj lawv twb zaum txhij vog thiab tos Lwm Xeeb nkawd lawm xwb. Lwm Xeeb nkawd mus txog zaub mov ncho pa lug, muaj txhij vog txhua tsav txhua yam, muaj loj xov, nqaij qaib thiab nqaij ub nqaij no txhij vog li. Lwm Xeeb lam noj xwb, Lwm Xeeb yeej tsis dauv ib diav nqaij li. Lawv kev noj kev sib tham yog lom zem xauv npo, vim yog lawv sawv daws tau ntsib thiab tau paub dua phooj ywg tshiab, thiab ua rau cov nplog thiab Nkauj Dej nrog rau Lwm Xeeb lawv noj mov tau lom zem xauv npo xwb. Tiam sis Lwm Xeeb hais tsis tau ib lo lus li, tsuas yog nrog lawv noj mov thiab luag ntxhwb ntxhi xwb. Ua cas Nkauj Dej noj noj, Nkauj Dej daus hlo tau ib daim nqaij loj lub taub teg coj los noj ntawm qhov ncauj, ces Nkauj Dej txawm ua lub ntsej muag txawv txawv thiab hnyav tsus. Nkauj Dej txawm nug kiag rau tus poj nplog hais tias tais ntawm no yog dab tsi. Tus poj nplog thiaj hais rau Nkauj Dej tias, me xiaub, tais ntawm ko ces yog nqaij nab os. Kuv tus txiv lawv mus tua tau ib tug nab loj loj los kawg, peb muab faib rau lub zej lub zos no ib leeg ib yav. Twb tau ob hmos tas los no lawm, yeej tseem noj tsis tau tag li, tseem tshuav ib qho me kuv thiaj li muab coj los kheev ua rau peb noj. Yog ib tug nab daj uas loj kawg nkaus li. Thaum Nkauj Dej hnov dheev li ntawd xwb, ua rau Nkauj Dej yuav txham mov tam sim li. Nkauj Dej thiaj li tig hlo khiav nrov ti toog ti toog, nqis plhuav saum nplog lub tsev lawj los mus rau hauv av no. Sab nraum no tsaus ntuj tsaus teb nti lawm xwb. Lwm Xeeb saib zoj ua cas Nkauj Dej khiav vij voog tuaj mus lawm. Lwm Xeeb thiaj li ob khoov qhia rau cov nplog ntawd hais tias thov txim. Ces Lwm Xeeb sawv tsees tawm plaws lawv Nkauj Dej qab tuaj mus. Thaum Lwm Xeeb tawm tuaj txog ntua saib ua cas Nkauj Dej tej caj npab txaij vog. Nkauj Dej twb yuav hais tsis tau lus tam sim ntawd lawm. Nkauj Dej ua tiag ua tiag hais rau Lwm Xeeb hais tias Nkauj Dej noj tau cov nqaij nab, cov nqaij uas tus muam poj nplog muab ua ntawd yog nqaij nab xwb. Ces ua cas tam sim ntawd Nkauj Dej lub cev cia li hloov hlo ua nplai daws, thiab Nkauj Dej pw da luam rau hauv av. Lwm Xeeb thiaj li khawm Nkauj Dej los puag hlo. Ua cas Nkauj Dej lub cev cia li ntev ncuv mus ua kiag tus nab dawb paug loj tsis loj li lawm. Tam sim ntawd xwb, Nkauj Dej cia li lij lias ntawm Lwm Xeeb xub ntiag ntawd dhau plaws rau sab nrad Lwm Xeeb ob vuag tsis tau. Ces ua cas tus nplog uas yog tus thawj tswv zos ntawd tawm plaws tuaj, tsaus tsaus ntuj thiab ces nws twb tsis pom tseeb, tiam sis yeej pom tib yav dawb paug ntev ncuv nkhaus coj nkhaus cees yam li tus nab loj loj kawg nkaus li. Ces tus nplog thiaj li khiav ceev ceev rov qab mus kiag hauv tsev, thiab muab kiag ib teg xyoob zes kiag tau ib tug tawg tsau, thiab nws txawm qw tawg ntho tias ib tug nab loj loj, ib tug nab loj loj tas zog li. Ces cov neeg txawm ua vij voog tawm zom zaws tuaj xauj. Thaum tus nplog nqa kiag taw tsau ntsa paug tuaj txog sab nraum zoov no, ces ua cas twb tsis pom Lwm Xeeb lawm thiab. Lwm Xeeb poj niam nkawd los yeej tsis pom li lawm. Tus nplog thiaj li raws txoj lw ntawm txoj kab uas pom tus nab nkag rau hauv av ntawd mus rau puag nram ub lawm. Thaum no Lwm Xeeb caum caum Nkauj Dej mus ploj rau hauv ib koog khaub loj loj tsaus tsaus lawm. Tsaus ntuj tsaus teb nti, Lwm Xeeb tsis pom qab maub yuav mus li cas thiaj li tsoo tshab koog hav khaub ntawd li. Ces ua cas tib pliag zoj xwb pom tus nplog taws tsau liab pliv liab pliv tuaj thiab ib co nplog taws tsau liab vog lawv qab tuaj. Thaum lawv caum qab tuaj txog ua cas pom Lwm Xeeb maub dub duas, khaub nrov kig kuag kig kuag tiam sis mas yeej maub tsis txeem li. Cov nplog tuaj txog paub hais tias Lwm Xeeb hais tsis tau lus lawm. Lawv nug nug hais tias Lwm Xeeb poj niam no los Lwm Xeeb tsis pom qab qhia li cas li. Tshav ntuj sib qas nriag nyob rau lub zos Tsuav Twm Tswb, tej niam txiv laj mej pej xeem nyias ua nyias hauj lwm fab fo rau ub rau no, mus liaj los mus, mus teb los mus, ho cov laus laus mus tsis tau ces zaum ntawm tej ntug rooj thiab nyob hauv tsev rawv taws nco pa lwb lug cia. Tej nyuam yaus Hmoob dhia dub vog ua si rau pem rau nrad. Tej co niam tais pog laus Hmoob tsis muaj hauj lwm mus, ces kuj tuaj zaum tseeb pab xaws paj ntaub ua ke. Tej tug yawg laus laus nyob tsis taus ces kuj txua tub lub rau nyuam yaus ntawm tej tog vaj tog tsev xwb. Lub zej zog loj loj dav dav kawg nkaus li, sawv daws puav leej nyob nyab xeeb. Tam sim no nyob rau hauv txiv huab tais Lwm Xeeb lub vaj loog, tsuas pom tej tub mab ntxhais qhev nrog rau Yaj Tooj Ham ua hauj lwm fab fo rau ub rau no xwb. Yaj Tooj Ham yog ib tug tub hluas loj siab ntshua thiab zoo nraug ntxiag, tiam sis nws kuj yog ib tug tub ntsuag xwb. Txawm tias txiv huab tais Lwm Xeeb yuav muab nws tsa los hloov rau txiv huab tais Lwm Xeeb qhov chaw ua tus saib xyuas tag nrho tej hauj lwm txhua yam, tiam sis nws kuj tsis coj li ib tug nom loj los puas ib tug txiv huab tais thiab, vim rau qhov nws yog ib tug tub ntsuag pub nyuj pub nees, tua qaib tua npua los xwb. Ces nws thiaj pheej tso tsis tau nws tus cwj pwm uas ib yam li ib tug tub ntsuag ua qhev ntawd tso tseg li. Nyob li ntawm Nkauj Ntsuab uas yog Lwm Xeeb nkawd tus me ntxhais ntawd, tam sim no los nws twb loj muaj hnub nyoog 17 xyoo lawm. Nws ntxub Yaj Tooj Ham tus cwj pwm ntawd kawg nkaus li, ua coj ib yam ib tug neeg laus xwb, hais lus los hais li cov neeg laus xwb. Ho nyob li ntawm Lwm Xeeb tus me ntxhais Nkauj Ntsuab mas twb loj loj lawm, tiam sis tseem nyiam nyiam ua si ib yam li tej nyuam yaus xwb. Tiam sis qhov uas Nkauj Ntsuab thiab Yaj Tooj Ham nkawd muaj zoo yam nkaus ces tsuas yog hais tias nquag xwb. Nyob li ntawm Lwm Xeeb tus me ntxhais Nkauj Ntsuab, txawm nws yuav yog ib tug me ntxhais huab tais nyob hauv lub vaj loog xwb los, ib txwm thaum me los nws yeej mus txeeb ua tej ntxhais qhev li tej dej num ntxuav tais diav, ua zaub ua mov, nqa dej txiav taws li. Nkauj Ntsuab yog ib tug ntxhais uas yeej nyob tsis tau hauv tsev li, tsis thooj ib yam li tej ntxhais nruab zej nruab zog. Yog thaum nws ua tsuag tsuag tej hauj lwm hauv vaj hauv tsev tag nrho lawm, ces nws yeej tawm tuaj tshav tej nroj uas nyob ib ncig ze ntawm tej tog vaj tog tsev ntawd li. Muab hais tias lawm, Nkauj Ntsuab tseem nquag dua tej ntxhais qhev qee leej qee tus hauv lub vaj lub tsev ntawd lawm thiab. Muaj qee tag kis txawm hais tias hauj lwm lawv ua tas lawm los nws yeej sawv ntxov ntxov los ncig qhov ub qhov no thiab tu tej vaj paj. Lub sij hawm Nkauj Ntsuab khoom lawm yog tias nws tsis mus ua si ces nws yuav tsum cog paj, thiab nws nyiam mus ua si nrog tej tsiaj, xws li tej nyuj tej twm, tej qaib tej npua. Yog thaum nws mus txog lawm nws yuav zaum ntua thiab plhws ntsis tus tsiaj uas nws mus saib ntawd xwb, ua rau Nkauj Ntsuab tus cwj pwm thiaj li thooj ib yam tus nyuam yaus. Ho nyob li ntawm Yaj Tooj Ham, nws saib qhov twg tsim nyog nws mam ua. Thaum ua tsuag tsuag tas nws tsis tshua nyiam muab li ntev li ntau, vim nws xav hais tias tej ntawd ua rau nkim lub sij hawm yuav mus ua txoj hauj lwm tom ntej. Yaj Tooj Ham yog tus neeg ua yam twg tau yam ntawd, tiam sis ib hnub no nws yeej tsis tau laib nyob hauv lub tsev ib nyuag pliag li. Thaum nws los zaum hauv lub tsev ces yog thaum muaj tib neeg tuaj saib, tuaj nrhiav nws tuaj txib nws xwb. Nyob los muaj ib hnub, Yaj Tooj Ham nrog rau Nkauj Ntsuab thiab Nkauj Ntsuab pog lawv peb leeg tuaj mus rau puag pem teb yuav tuaj mus saib cov tub mab tub qhe lawv ua teb no. Nkauj Ntsuab dhia mus ua ntej lawm, nws pheej txhom tej nplooj npaim nyob ntawm tej ntug kev, thiab pheej ib ke nyas xauj tej nas noog uas ya tuaj tsaws rau ntawm tej ntug kev. Ho nyob li ntawm Nkauj Ntsuab pog ces mus tsis tau, qeeb qeeb xwb. Ces Yaj Tooj Ham thiaj li maj mam lawv Nkauj Ntsuab pog qab. Ces ua cas Yaj Tooj Ham thiab Nkauj Ntsuab pog nkawd maj mam lawv qab tuaj txog, Yaj Tooj Ham mam li ntsia kiag rau pem hauv ntej no, pom Nkauj Ntsuab zaum tib pob ntawm ntug kev. Nkauj Ntsuab sab tes lauj ntawd plhws ntshis ib tug nab raj kub sai, nws lub taub hau uas ncav sawv tuaj txij nkaus duav thiab, ua rau Yaj Tooj Ham ceeb loj kawg nkaus li vim rau qhov tias tus nab ntawd yog tus nab loj kawg nkaus. Vim thaum lub sij hawm Nkauj Ntsuab tuaj txog rau qhov chaw ntawd ces Nkauj Ntsuab pom tus nab ntawd, nws raug peb tug luj muab caum tom, ua rau tus nab ntawd nws raug mob sab kawg nkaus li. Thaum Nkauj Ntsuab tuaj pom ces Nkauj Ntsuab thiaj li muab cov luj ntawd lawv mus tag lawm, thiaj li tshuav tus nab nti luj luam nyob rau ntawd. Nkauj Ntsuab muab Nkauj Ntsuab sab tes ob yoj ob yoj rau, thiab ua tib tug me qaib hau de rau ub rau no. Ib nyuag pliag ua cas Nkauj Ntsuab cia li mus kov tau tus nab ntawd lawm tiag. Nkauj Ntsuab muaj ib tug cwj pwm txawv kawg nkaus li, tsis paub ntshai tej nab, tsis hais yuav yog nab dab tsi li. Nkauj Ntsuab yeej tuaj yeem txav tau mus ze zuj zus ze zuj zus thiab yeej tuaj yeem kov tau cov nab ntawd qhuas ntxhias yam tsis muaj teeb meem dab tsi li. Qhov no Nkauj Ntsuab pog thiaj li paub zoo tshaj plaws xwb. Ces thaum Yaj Tooj Ham pom dheev li no, ua rau nws poob siab loj kawg nkaus li. Nws thiaj li dhia kiag hua ntej ntawm Nkauj Ntsuab pog ntawd los mus, thiab nws thiaj qw nrov nrov yam lub suab txhawj xeeb kawg hais tias, Nkauj Ntsuab, koj tsis txhob ntshai. Thaum tus nab pom dheev Yaj Tooj Ham ces nws thiaj li maj mam nkag ploj rau nram qab ke lawm. Yaj Tooj Ham los txog ntua ntawd, thiab tam sim ntawd nws thau kiag tau nws rab ntaj los, nws thiaj muab nws rab ntaj vuag kiag cov khaub ntau ntau uas tus nab khiav mus ploj rau nrad lawm. Nkauj Ntsuab thiaj li hais rau Yaj Tooj Ham tias, Ua dab tsi li koj na? Koj puas paub hais tias koj tab tom ua rau nws ntshai koj lawm? Koj yeej tsis paub ntshai tsam tus nab ntawd nws ceeb koj li los? Yaj Tooj Ham thiaj li tig kiag rov qab los thiab nug hais tias, Koj hais dab tsi no? Puas yog koj hais tias tsam tus nab ntawd nws ntshai kuv no na? Es yog li koj puas ua li cas thiab? Tsis txhob ntshai, nyaj tus nab ntawd tsis ua li cas rau koj puas yog? Nkauj Ntsuab thiaj li hais tias, Kuv tsis tau ntshai os, tiam sis koj ua rau kuv ntshai tas li. Thiab thaum Nkauj Ntsuab pog nws pom dheev li ntawd ces nws thiaj li tuaj nrawm nroos rau ntawm Nkauj Ntsuab. Thaum nws tuaj txog ntua, ces nws thiaj xyu kiag suab, Pog tus me ntxhais, pog twb hais koj ntau zaus lawm hais tias nab yog hom tsiaj muaj taug, nws tsis yog yus tej phooj ywg no ne. Pog, es tus nab ntawd twb tsis tau ua li cas rau kuv ne. Nws raug mob sab heev kuv thiaj li los saib nws xwb. Thiab cov nab no los tsuas yog tej nas, tej noog thiab tej qaib tej xwb. Yaj Tooj Ham thiaj li hais kiag tias, Cov nab no cov loj ces nws npaj noj yus xwb, ho cov me noj tsis tau ces npaj tom yus kom tuag xwb. Ua cas koj yuav tsis paub ntshai li? Nkauj Ntsuab thiaj teb ntua hais tias, Cas yuav hais cuag nkaus li koj paub cov nab no zoo ua luaj? Es yog li koj paub lawv zoo heev los? Tsis paub, tiam sis lawv tsis tau ntshai kuv thiab kuv tsis tau ntshai lawv. Lawv los kuj nyiam ua phooj ywg nrog kuv, kuv los kuj nyiam ua phooj ywg nrog lawv ib yam nkaus thiab. Yaj Tooj Ham nkawd nyob ua ke thaum twg mas yeej yog sib ceg xwb. Thaum Nkauj Ntsuab hais tag nrho li ntawd ces nws thiaj li sawv tsees thiab mus nrawm nroos ua ntej lawm. Nkauj Ntsuab pog thiaj li xyu kiag ib suab tias, Pog tus me ntxhais mas xyov thaum twg mam li loj paub tab lauj. Ces thaum lub sij hawm mus txog rau pem teb los Nkauj Ntsuab yeej txib kom Yaj Tooj Ham mus de dib thiab ua tej yam uas tsis tsim nyog ua li. Tshaj qhov ntawd los Nkauj Ntsuab haj tseem txib kom Yaj Tooj Ham txua cov raj le le rau nws thiab. Nkauj Ntsuab pog thiaj li hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, Me ntxhais, tsis txhob txib ub txib no rau tub Yaj Tooj Ham mas. Nws tsis yog peb ib tug tub qhe na, thiab ib txwm koj twb tsis nyiam txib leej twg li ne, qhov twg koj twb ua koj xwb. Yaj Tooj Ham yog tus koj txiv teej tsa los tuav koj txiv lub luag hauj lwm lauj. Txib ub txib no li ko tsis zoo nkauj na. Ces Nkauj Ntsuab thiaj teb hais tias, Kuv tsis paub, kuv txiv los kuv twb txib li no thiab ne pog. Qhov ko yog thaum koj tseem me lawm xwb. Pog, kuv twb tsis tau loj na, kuv nyuam qhuav loj xwb. Li ko ces yog koj loj lawm mas me ntxhais, yuav tsum xyaum paub tab thiab. Ces thaum no thiaj ua rau Nkauj Ntsuab chim lawm. Thaum lub sij hawm Nkauj Ntsuab tseem tab tom chim no ces Yaj Tooj Ham twb mus de tau dib los ib yam li Nkauj Ntsuab hais lawm. Yaj Tooj Ham muab cov dib uas laus laus nrij pleb tag tso rau ntawm npoo txaj. Ces Yaj Tooj Ham ntsia ua cas Nkauj Ntsuab chim chim lawm. Yaj Tooj Ham thiaj nug tias, Yog ua li cas rau koj lawm? Cas koj yuav npau ua luaj li? Vim Yaj Tooj Ham yog ib tug neeg hais lus ncaj ncaj xwb, nws thiaj li nug li ntawd rau Nkauj Ntsuab, ua rau Nkauj Ntsuab sawv tsees thiab mus zaum tuaj rau nraum ib yav cav uas nyob sab nraum lub tsev teb. Nkauj Ntsuab pog thiaj li hais tias, Twb yog puag ta koj tseem de dib lawm es kuv hais nws, nws npau xwb. Thaum no Yaj Tooj Ham ob nyuag luag, ces Nkauj Ntsuab pog txawm tawm mus xauj cov tub mab tub qhe uas lawv tuaj hlais nplej ntawd lawm. Yaj Tooj Ham thiaj li mus hlais tau ob tug nplej coj los txua tau ob lub raj le le ces coj tuaj tshuab rau Nkauj Ntsuab mloog. Yaj Tooj Ham tshuab tshuab, ces ua cas Nkauj Ntsuab cia li luag ob suab, vim yog nws tsis txawj tshuab thiab nws ua lub ntsej muag tau txaus txaus luag heev li. Ib qho ntxiv Nkauj Ntsuab tsis tau pom dua Yaj Tooj Ham tshuab cov raj le le ntawd dua li, tsuas yog pom nws tuav ntaub tuav ntawv thiab nrog tej neeg laus tham xwb. Thaum Nkauj Ntsuab pom li ntawd thiaj ua rau Nkauj Ntsuab luag. Tiam sis qhov tseeb tiag lawm Yaj Tooj Ham yeej txaj muag kawg, tab sis vim nws paub hais tias yuav ua kom Nkauj Ntsuab zoo siab mas yuav tsum yog cia nws coj li ib tug nyuam yaus xwb. Thaum Yaj Tooj Ham pom hais tias Nkauj Ntsuab luag thiab zoo siab lawm, Yaj Tooj Ham thiaj li muab kiag lub raj le le nyob ntawm tes cev kiag rau Nkauj Ntsuab thiab hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, Koj lub raj na, tsis txhob mus qhia rau leej twg hais tias kuv tshuab raj le le rau koj mloog no na. Yog tseem muaj neeg paub hais tias kuv tshuab raj le le rau koj mloog thiab, ces thaum no ces Nkauj Ntsuab txawm txiav kiag, ces koj yuav quab tuam tes tuam taw no los? Thaum no ua rau Yaj Tooj Ham haj yam npau taws. Yaj Tooj Ham thiaj tias, Kuv tsis nrog nyuam yaus li koj tham lawm. Nkauj Ntsuab hais lus ib yam tus nyuam yaus rau Yaj Tooj Ham xwb, tiam sis Yaj Tooj Ham kuj tsis xav li cas, vim ntawd yeej ib txwm yog Nkauj Ntsuab tus cwj pwm. Qhov tseeb tiag lawm ib txwm yog hais tias dua ntawm Nkauj Ntsuab niam thiab Nkauj Ntsuab txiv uas yog Lwm Xeeb nkawd lawm, thiab ntawd tsuas yog lub sij hawm thaum Nkauj Ntsuab tseem me lawm xwb, Nkauj Ntsuab thiaj li ua riam li ntawd rau xwb. Ho tej tub mab ntxhais qhe mas Nkauj Ntsuab yeej tsis tau hais ib lo lus nchav rau li thiab, vim Nkauj Ntsuab yeej nrog lawv ua hauj lwm txog txij tog txij peg, ces Nkauj Ntsuab yeej tsuas hais zoo zoo xwb. Tiam sis txij ntua Yaj Tooj Ham tuaj nyob rau hauv Nkauj Ntsuab lawv lub vaj loog lawm, cas Nkauj Ntsuab cia li hnov tau hais tias Nkauj Ntsuab tsis nyiam Yaj Tooj Ham li. Nws ntxub Yaj Tooj Ham ces nws txhob txwm nrhiav txhua txoj ncauj ke kom Yaj Tooj Ham nyob tsis tau es khiav tawm mus xwb. Yaj Tooj Ham los yeej dhuav kawg nkaus li thiab. Thaum lub sij hawm rov qab los txog nram tsev no, ces lawv kuj rov qab los nyob li qub. Tiam sis Nkauj Ntsuab paub hais tias Yaj Tooj Ham nyiam sawv ntxov mus pub nyuj pub nees kawg nkaus li. Nkauj Ntsuab thiaj xav rau hauv siab tias, niag tsov tom no, nws nyiam pub nyuj pub nees mus ntawd, twb muaj tus pub lawm los nws haj tseem mus txeeb pub thiab. Cia kuv sim muab cov zaub nyuj zaub nees coj mus zais kom nws nrhiav txhob pom seb nws yuav ua cas. Ces ua cas tag kis ntawd Yaj Tooj Ham sawv los pub nees, ua cas tsis pom cov zaub nyuj zaub nees tas li lawm. Yaj Tooj Ham thiaj li mus noog kiag rau cov tub txib ntxhais txib hais tias, tag kis no puas muaj neeg tuaj nrhiav kuv thiab? Lawv thiaj teb hais tias, tsis muaj, tej zaum hnub no yuav tsis muaj hauj lwm dab tsi lawm. Ces Yaj Tooj Ham thiaj li muab cov nyuj cov nees ntawd tso tag nrho, thiab muab ob peb tug loj zog khi hlua khiab ntswg kiag, ces muab txoj hlua pov kiag rau saum kub thiab muab cov nees tso tag nrho. Ces Yaj Tooj Ham thiaj nce kiag rau saum ib tug txiv nees cab cov nees coj mus tso noj zaub rau puag tim ib lub tiaj do do dav dav kawg nkaus, ces Yaj Tooj Ham txawm caij nees mus saib cov nyuj cov nees lawm. Thaum Nkauj Ntsuab pom dheev li no mas Nkauj Ntsuab yam khib ceev. Nkauj Ntsuab thiaj xav zoj hais tias, ua cas twb muab cov zaub nyuj zaub nees zais tas lawm los haj tseem muab nyuj nees tso kiag lawm thiab? Tso los tsis tso rau qhov twg, haj tseem coj mus tso rau tim lub tiaj uas kuv nyiam mus ua si heev tshaj plaws ntawd xwb thiab. Mas ib txwm Nkauj Ntsuab yeej nyiam nyiam mus ua si rau tim lub tiaj do do nyob ze rau ntawm ntug dej ntawd kawg nkaus li. Thaum no Nkauj Ntsuab thiaj li hnav kiag ib ce khaub ncaws, uas yog ces khaub ncaws saib nyuj saib nees ntawd, ces Nkauj Ntsuab thiaj li lawv qab kiag mus txog rau tid. Nkauj Ntsuab thiaj li nthe kiag rau Yaj Tooj Ham hais tias, koj puas paub hais tias hnub no kuv twb yuav cab nyuj cab nees tuaj ua si no los? Cas koj tseem muab cab tuaj ua ntej thiab, koj tsij mus tsev cia rau kuv mam zov xwb. Yaj Tooj Ham thiaj li ib nyuag luag thiab hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, los kuv xav hais tias tsis muaj neeg saib kuv thiaj li cab tuaj lawm. Koj ib leeg xwb koj saib tsis laib cov nyuj cov nees no li os. Koj tsij mus hu lwm tus tuaj zov es kuv mam li mus tsev. Tsis txhob hais dab tsi ntau, kuv mam li zov, koj tsij mus tsev xwb. Ces Yaj Tooj Ham thiaj li los tsev lawm, cia rau Nkauj Ntsuab zov cov nyuj cov nees ntawd. Ua cas Nkauj Ntsuab zov zov ib nyuag pliag no, tus phawj nyuj loj cia li nce mus siab zuj zus siab zuj zus rau pem roob lawm. Thaum no Nkauj Ntsuab tsis xav pub tus phawj nyuj mus, Nkauj Ntsuab muab rub ua cas rub npaum cas los tus nyuj tsis nyob li. Thaum Yaj Tooj Ham los ntab plaws rau tim tsev tim no lawm, Yaj Tooj Ham mam nyob tim no ntsia tuaj mus, ua cas pom Nkauj Ntsuab kam kawg nkaus zog los yeej rub tsis tau tus nyuj li. Yaj Tooj Ham thiaj li luag luag thiab thab niam quav ntsej. Yaj Tooj Ham thiaj li hais rau ib tug tub qhe ntawd hais tias, koj mus saib cov nyuj tid thiab hais rau Nkauj Ntsuab hais tias yog nws nkees no los kom nws los so tau, hos yog nws tseem nquag no ces kom nws kav tsij zov, ib pliag mam li nqa mov mus rau nws noj xwb. Thaum no tus tub qhe xav xav tuaj rau tim nram no ces nws mam li hais rau Yaj Tooj Ham hais tias ua li ntawd, nws thiaj li dhia dhia tuaj txog tim no. Thaum Nkauj Ntsuab paub hais tias tus tub qhe ntawd yog Yaj Tooj Ham txib tuaj xwb, los Nkauj Ntsuab yeej txhob txwm ua tim Yaj Tooj Ham, yeej tsis kam los tsev li thiab ntag. Tiam sis Yaj Tooj Ham yeej tsis quav ntsej li, vim rau qhov tam sim ntawd tab tom muaj neeg tuaj ntsib nws thiab, ces nws txawm mus nrog lawv tham rau saum lub rooj lawm. Thaum no cov neeg txawm tuaj tso lus rau saum Lwm Xeeb lub rooj uas yog Yaj Tooj Ham yog tus zaum ntawd, thiab hais rau Yaj Tooj Ham hais tias muaj ib rooj plaub ntug, xav kom Yaj Tooj Ham pab txiav txim rau. Ces thaum ntawd lawv ob tog thiaj hais lawv cov teeb meem rau Yaj Tooj Ham hais tias, lawv qhov teeb meem mas yog ob lub tsev nyob sib npuab xov laj kab tib si, tiam sis tus laj kab kem nruab nrab ces muab xov raws qhov av ntsim rau pem rau nrad lawm. Nyob rau lub tsev nyob sab laug, ces tus laj kab ho ntsim los txiav kiag rau ntawm nws lub rooj vag lawm, ze dhau lawm, vim yog nws qhov av yeej los li ntawd. Ho lub tsev nyob rau sab xis ces tus laj kab ho ntsim los txiav kiag rau ntawm nws tus kwj tse lawm, vim nws qhov av los yeej los li ntawd thiab. Ob lub tsev nyob sib ze, xov laj kab kheej ib yam nkaus. Ua li no ces ua rau muaj kev cov nyom kawg nkaus li. Li ntawd xwb los tseem ua rau ob yim no sib ceg, tsis sib haum xeeb tuaj hais txog ntawm txiv huab tais thiab. Thaum lawv tab tom hais tag nrho lawv cov teeb meem li no xwb, twb tsis tau txiav txim ces tus tub txib los yog tus kwv yau puag ta uas Yaj Tooj Ham hais kom nws mus saib cov nyuj thiab cov nees nrog rau Nkauj Ntsuab nyob rau puag tim nram tiaj lawm. Nws txawm sim khiav khiav hawb hawv huav los txog ntua rau ntawm Yaj Tooj Ham thiab hais rau Yaj Tooj Ham hais tias, tij laug, Nkauj Ntsuab ua rau cov nyuj thiab cov nees ceeb. Tus phawj nyuj khiav mus ploj rau pem hav zoov lawm, ho cov nees ces khiav ua vig ua voog rau pem hav zoov tom ntug dej tas lawm thiab. Tiam sis Nkauj Ntsuab tseem caij nyob rau saum tus nees os. Thaum no ua rau Yaj Tooj Ham poob siab nthav. Yaj Tooj Ham thiaj hais rau lawv hais tias, kuv muaj hauj lwm maj thiab ces cia rau tag kis nej tuaj kuv mam li txiav txim kom ncaj rau nej, vim rau qhov tam sim no los twb yuav tsaus ntuj lawm thiab. Ces lawv thiaj rov qab, Yaj Tooj Ham thiaj li lawv qab tuaj txog rau puag tim no. ces thiaj tuaj cab tau cov nyuj cov nees. Thaum yav tooj hav tuaj cab tau tus nees uas Nkauj Ntsuab caij ntawd, ces Nkauj Ntsuab mas ua lub ntsej muag quaj zuj zus lawm xwb. Yav tooj hav kuj txhawj kawg nkaus li thiab. Yav tooj hav thiaj li nug hais tias, Koj puas ua li cas? Nkauj Ntsuab ua tib tug npau npau. Yav tooj hav thiaj li tias, Kuv thov txim, lwm zaus mam li tsis tso koj tuaj zov nees ib leeg lawm. Nkauj Ntsuab npau npau taws, Nkauj Ntsuab nqis hlo saum tus nees los, ces Nkauj Ntsuab cia li los nrawm nroos ua ntej lawm. Ua rau Yaj Tooj Ham cia li maj mam los tib tug ntshaus ntshaus lawm xwb. Thaum Yaj Tooj Ham los txog tsev, Yaj Tooj Ham ntshai hais tias tsam nws hauj lwm ntau ntau, ces tag kis nws tsis nco qab yuav txiav txim plaub ntug li cas lawm. Nws thiaj tau muab sau rau hauv ib daim ntawv tseg hais tias yuav txiav txim li cas thiaj li ncaj nrab. Thaum no ces Nkauj Ntsuab twb nyiag los xauj pom lawm. Thaum Nkauj Ntsuab pom hais tias Yaj Tooj Ham sau txog cov plaub ntug ntawd, ces Nkauj Ntsuab thiaj tos lub sij hawm Yaj Tooj Ham tsis nyob. Nkauj Ntsuab thiaj muab daim ntawv ntawd coj mus zais lawm, ces Nkauj Ntsuab txawm sau ib daim tshiab tso rau ntawd. Ces nyob rau tag kis kaj ntug sawv ntxov, cov neeg qub lawv rov qab tuaj kom Yaj Tooj Ham txiav txim lawv cov plaub ntug rau. Ces Yaj Tooj Ham thiaj li muab tsab ntawv ntawd coj los tuav ntawm tes thiab hais rau lawv hais tias, Nej cov plaub ntug kuv twb muab zwm thiab sau tseg tas lawm, ces kuv mam li muab nyeem thiab txiav txim rau nej. Ces Yaj Tooj Ham thiaj nyeem kiag ob lo xub thawj rau lawv mloog. Nej tus laj kab tuaj nruab nrab ntawd ces muab txiav coj mus tawm rov kom tag. Thaum nyeem txog kiag qhov no xwb ces Yaj Tooj Ham nres zog. Yaj Tooj Ham mas xav hais tias, Ua, nag hmo kuv twb tsis tau sau li no los sav. Thaum no ces ua lawv sib sib ntsia, tiam sis txiv neej yawg hais li cas lawm ces yeej yuav li ntawd xwb. Ces Yaj Tooj Ham tig ntsia kiag tuaj rau nram, ua cas pom Nkauj Ntsuab sawv nres nroos nram qub qab thiab ntxhi yau yau hais tias, Kav tsij hais mus ntxiv mas. Thaum no cov tuaj hais plaub ntug los ua ntsej muag ruam tas li thiab. Yaj Tooj Ham mas muab tsab ntawv saib kiag zoo zoo sau mus ntxiv hais tias, Yog rhuav laj kab rauv tas tsis txaus, ces kom rhuav phab ntsa tsev los rauv thiab. Thaum no ua rau Yaj Tooj Ham npau taws kawg, rau qhov uas Nkauj Ntsuab muab Yaj Tooj Ham daim ntawv sau ua dog dig tas li. Ces ua cas tam sim ntawd cov tuaj hais plaub ntug txawm nug kiag rau Yaj Tooj Ham hais tias, Koj hais tias kom peb muab peb tus laj kab ntawd rhuav los rauv no los? Yaj Tooj Ham tsis pom qab teb cas ces thiaj tias, Aws, yog kawg, nej cia li muab rhuav coj los rauv, thiaj tsis txhob kem laj kab lawm. Nej sawv daws siv tib lub loog lawm xwb, vim rau qhov qhov chaw ntawd ti dhau lawm, tsis tsim nyog yuav ua ob lub laj kab li ntawd, thiab nej tsis txhob sib ceg lawm. Nej ob yim kom nyob ua ke xwb, es tseem kem laj kab thiab. Yog yuav tuaj qiv roj thov ntsev ne, es yuav hla laj kab los? Tsis txhob siv laj kab lawm. Yaj Tooj Ham cia li muab khov kho kom phim rau Nkauj Ntsuab tsab ntawv ntawd rau lawm xwb. Thaum no ua rau Nkauj Ntsuab mas tuaj dab ros kawg nkaus li, uas nws ua tau rau Yaj Tooj Ham poob ntsej muag me me lawm thiab. Tiam sis lawv ob tog ntawd kuj pom zoo ib yam li Yaj Tooj Ham hais, ces lawv thiaj muab lawv tus laj kab ntawd rhuav li Yaj Tooj Ham hais lawm xwb. Nkauj Ntsuab yog ib tug neeg nyiam nyiag kev mus ua si nce pob tsuas kawg nkaus li. Txhua txhua zaus Nkauj Ntsuab mus ua si saum pob tsuas los Nkauj Ntsuab pog yeej cem Nkauj Ntsuab. Muaj ib zaug Nkauj Ntsuab mus ua si saum pob tsuas ces Nkauj Ntsuab npleem taw, raug Nkauj Ntsuab plaub hau caug to tag li. Thaum Nkauj Ntsuab pog paub ces thiaj li tsis pub Nkauj Ntsuab mus ua si saum lub pob tsuas ntawd ntxiv li lawm. Nkauj Ntsuab pog thiaj li hais rau txhua txhua tus hais tias yog pom Nkauj Ntsuab tseem nyiag kev mus ua si saum pob tsuas thiab ces kom qhia rau Nkauj Ntsuab pog xwb. Tshaj plaws yog Yaj Tooj Ham, yog hais tias Yaj Tooj Ham tseem pom Nkauj Ntsuab mus ua si saum pob tsuas es tsis qhia thiab, ces thaum no Nkauj Ntsuab pog yuav rau txim rau Yaj Tooj Ham xwb. Ua cas muaj ib hnub Yaj Tooj Ham tab tom mus de zaub nyuj zaub nees los txog tom tog kev, es ib khib nco nco vim tias hnub ntawd cov tub txib tub hu los lawv mus liaj mus teb tag lawm, ces Yaj Tooj Ham thiaj li yuav tsum tau mus txiav zaub nyuj zaub nees. Ua cas Yaj Tooj Ham los txog tom tog kev no, pom Nkauj Ntsuab dhia ploj loog tuaj mus lawm. Yaj Tooj Ham thiaj li muab khib zaub nees txo kiag rau pem qaum kev, thiab soj qab seb tsam yog Nkauj Ntsuab nyiag kev tuaj mus ua si nce pob tsuas dua. Ua cas Yaj Tooj Ham tuaj txog no pom Nkauj Ntsuab nce nce rau puag saum pob tsuas lawm tiag. Lub pob tsuas mas ntxhab li ntxhab phem li phem xwb, muaj tej qho ces twb yuag yuag luag hais tias dai vam vias lawm xwb. Thaum no Yaj Tooj Ham thiaj li qw rau Nkauj Ntsuab hais tias, Nkauj Ntsuab, ua cas koj tseem nyiag kev tuaj nce pob tsuas thiab? Thaum Nkauj Ntsuab pom dheev tig kiag tuaj saib yog Yaj Tooj Ham, ces Nkauj Ntsuab thiaj tsis quav ntsej thiab rov qab nce mus ntxiv. Ua cas Nkauj Ntsuab ntse kiag ob theem saum toj xwb, Nkauj Ntsuab txawm plam taws kiag lawm. Thaum Nkauj Ntsuab plam taws kiag, ces tshuav Nkauj Ntsuab ob sab tes dai lawm xwb. Thaum Yaj Tooj Ham pom li no ua rau Yaj Tooj Ham txhawj xeeb heev, ces nws thiaj li nce ceev ceev mus thiab. Thaum mus txog Yaj Tooj Ham thiaj tuaj kiag saum toj rub kiag Nkauj Ntsuab tes, saib kiag no ua cas thaum Nkauj Ntsuab npleem los mus raug Nkauj Ntsuab sab roob qhib ntawd ntsuab tag li lawm. Yaj Tooj Ham thiaj tias, Ua cas koj yuav txhob puab luaj li? Koj yog ib tug nyuam ntxhais xwb, koj paub tias koj nce tuaj saum no, cov pob tsuas zoo li no nws muaj nab coob heev na. thiab ib qho ntxiv tsam muaj neeg phem ne, ua cas koj yuav tsis poob ntshai li? Thaum no Nkauj Ntsuab thiaj li sawv tsees, thiab Nkauj Ntsuab thiaj li tias, Koj tsis saib rau hauv seb zoo nkauj npaum cas mas. Yaj Tooj Ham thiaj li tig xam pes lees, cuag tuaj ntxiag pom tag nrho lub zos Tsua Twm Tswb thoob plaws txhua txhia qhov chaw. Tig saib kiag rov rau nraum pob tsuas sab nraud ua cas roob hav sawv pawg lug, roob zeb roob tsuas sawv dub vog zoo zoo nkauj tag zog li. Ces Yaj Tooj Ham thiaj li hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, Wb cia li nqis mus tsev rov qab tam sim no xwb. Yog koj tsis nqis mus tam sim no, ces ib pliag kuv yuav qhia rau koj pog hais tias koj nyiag kev tuaj mus ua si dua. Nkauj Ntsuab thiaj tias, Tuaj txog lawm yuav tsum nyob ib pliag tso. Qhov tseeb tiag qhov no twb tsis tau yog qhov chaw uas kuv xav tuaj ua si. Nkauj Ntsuab thiaj li tau tes rau puag saum lub ncov ua haj yam siab lawm xwb thiab. Yaj Tooj Ham thiaj tias, Yog koj tseem tsis nqis mus thiab kuv mus txog hauv tsev kuv yuav qhia koj pog hais tias koj nyiag kev tuaj ua si tiag tiag li hos. Nkauj Ntsuab thiaj tias, Yog koj tseem qhia kuv pog thiab, ces kuv yuav qhia tias koj yog tus coj wb tuaj ua si ntag. Ua rau Yaj Tooj Ham npau taws vog, Yaj Tooj Ham thiaj tias, Cas koj yuav txhob puab thiab yuav txawj dag luaj li. Tiam sis Nkauj Ntsuab tsis quav ntsej, Nkauj Ntsuab thiaj mus kiag ob ruam pem hauv ntej no ua cas Nkauj Ntsuab ob deeg ob deeg lawm xwb. Thaum no Yaj Tooj Ham yuav txheem los kuj tsis zoo txheem. Nkauj Ntsuab ntsia ntsia tuaj rau Yaj Tooj Ham, Nkauj Ntsuab thiaj hais tias, Zaum no koj yuav tsum ev kuv mus. Yaj Tooj Ham thiaj tias, Ev koj? Es kuv twb tsis yog koj tus qhev ne. Koj tsis yog kuv tus qhev los koj twb zoo tas kuv tus tij laug ne puas yog mas? Thaum twg yuav kom luag ua dab tsi rau yus mas, nim hais mos mos rau yus xwb lauj yom koj na. Ces Yaj Tooj Ham thiaj tau ev Nkauj Ntsuab nce raws lub zeeg tiaj saum qhov pob tsuas ntawd mus rau puag saum lub ncov ua siab siab lawm. Thaum mus txog rau saud ua cas haj yam pom deb lawm. Nkauj Ntsuab tseem zaum luag ntxhi ho Yaj Tooj Ham ev Nkauj Ntsuab tuaj ces sab li sab xwb. Thaum no cuag tuaj ntxiag Yaj Tooj Ham mam tso qhov muag los saib, ua cas tus niam dej dawb ntws tas yees los vij vog lawv lub zos Tsua Twm Tswb ntawd, thiab ntws nkhaus caws mus rau puag nram ub lawm. Ho lub zos Tsua Twm Tswb mas loj li loj dav li dav xwb, ua rau Yaj Tooj Ham twb nco yuav luag tsis tau hais tias qhov twg yog qhov twg li. Nkauj Ntsuab thiaj nug hais tias, Nej lub tsev yog lub twg na? Yaj Tooj Ham mam li saib kiag mus rau puag nram Yaj Tooj Ham lawv lub qub tsev, ua cas yeej tsis muaj lub tsev li, tsuas yog pom lub qua tsev xwb. Yaj Tooj Ham thiaj li hais tias, Peb tsis muaj tsev nyob, kuv yeej tsis muaj tsev nyob. Kuv yog me nyuam ntsuag puag thaum tseem yau yau los lawm xwb. Thaum kuv niam tuag tas tsis ntev ces kuv txiv mob mob, kuv txiv cia li tuag lawm thiab. Kuv twb tsis muaj ib kis nyiaj, tsis muaj nyuj muaj twm los ua ntees rau kuv txiv li. Tom qab kuv txiv tuag tas tsis muaj chaw nyob, ces kuv muaj ib tug txiv hlob, peb kuj yog tib xeem xwb tiam sis tsis yog txiv hlob kwv tij thiab. Nws pom kuv nws hlub hlub ces nws thiaj tuaj coj kuv mus nrog nws nyob. Yog txhob muaj nws mas tam sim no xyov kuv zoo li cas li lawm. Nkauj Ntsuab mloog Yaj Tooj Ham piav txog nws lub neej txoj kev txom nyem ntau tsav ntau yam, ua rau Nkauj Ntsuab kua muag poob ncua nthav thiab pab Yaj Tooj Ham tu siab rau nws lub neej kawg nkaus li. Ces Nkauj Ntsuab thiaj hais rau Yaj Tooj Ham tias, Kuv thov txim os, qhov uas yav tas los kuv coj li ntawd rau koj. Yaj Tooj Ham thiaj tias, Tsis ua cas, li ntawd yog me me xwb, kuv yeej swm li ntawd puag thaum me los lawm. Ces thaum no Yaj Tooj Ham thiaj li hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, Wb rov qab mus tsev tsam ib pliag koj pog paub, ces koj pog yuav muab kuv rau txim thiab. Ces Yaj Tooj Ham thiaj yuav tsum tau rov qab ev Nkauj Ntsuab los mus. Thaum nkawd rov qab los mus tsev, Nkauj Ntsuab thiaj hais rau Yaj Tooj Ham hais tias, Yaj Tooj Ham, koj puas paub na, peb ua neeg nyob nws muaj ob yam rau yus ua. Ib yog yam uas yus tsim nyog yuav tsum ua ua ntej. Qhov ob yog ua yam uas yus nyiam. Yog koj pheej muab tag nrho koj lub sij hawm coj mus ua yam uas tsim nyog ua ntawd xwb, ces nws yuav rais mus ua koj tus cwj pwm. Txog thaum kawg koj yuav tsis paub tias yam koj nyiam ua ntawd yog dab tsi. Thaum no yuav yog ib qho uas txaus tu siab kawg nkaus li. Yaj Tooj Ham thiaj li hais tias, Vim li cas koj thiaj hais li ko? Nkauj Ntsuab thiaj teb ntxiv hais tias, Kuv yeej tsuas pom koj tas zog nrog tej neeg laus tham hais lus laus xwb, thiab tas zog de zaub nyuj zaub nees, kwv dej txiav taws, hais plaub hais ntug, hais tshoob hais kos, thiab tshuab qeej ntaus nruas rau luag xwb. Yeej tsis pom koj mus ua si thiab muaj kev lom zem li. Yaj Tooj Ham thiaj li teb hais tias, Yog ua yam yus xav ua xwb es lub neej no yuav ua cas vam meej muaj nyiaj tau mas? Nkauj Ntsuab thiaj nug ntxiv hais tias, Es hauv koj lub neej koj nyiam dab tsi xwb mas? Kuv los kuv nyiam kom kuv muaj ib pab nyuj coob coob, thiab ib lub tshav nyuj do do tag zog, thiab nyiam kom kuv muaj ib co txiv nees zoo zoo nkauj tag zog xwb, es caij yus cov nees mus saib nyuj rau ub rau no. Ces Nkauj Ntsuab thiaj nug ntxiv hais tias, Es yog vim li cas koj ho tsis mus tu nyuj tu nees xwb mas, koj ho los nyob saum lub rooj hais plaub hais ntug zoo li no? Yaj Tooj Ham thiaj hais tias, Yog yus muaj kev txawj ntse thiab ua nom ua tswv, luag tej thiaj saib taus yus, thiab sawv daws thiaj li nyiam yus. Nkauj Ntsuab thiaj rov qab hais ntxiv tias, Yog li ces txhais tau hais tias koj kuj ua yam uas lawv nyiam xwb, koj tsis tau ua yam uas koj nyiam li. Yaj Tooj Ham thiaj li hais tias, Tsis yog li ko thiab, vim kuv tsis muaj nyiaj muaj txiaj mus yuav nyuj yuav nees coob coob li ntawd, ces kuv yuav tsum tau siv kuv txoj kev txawj ntse uas kuv kawm paub los txhawb kom kuv mus txog rau qhov chaw uas kuv ntshaw xwb. Yog hnub twg koj txiv rov qab los txog, kuv yuav thov kom koj txiv muab ib co nyuj co nees coob coob rau kuv tau coj mus tu li kuv lub siab ntshaw. Qhov ntawd yog qhov kuv nyiam thiab kuv yuav ua nyob rau kuv lub neej. Nkauj Ntsuab thiaj li hais rau Yaj Tooj Ham hais tias, Qhov tseeb tiag lawm wb muaj dab tsi zoo ib yam nkaus ntau tsav ntau yam kawg. Kuv los nyiam nyuj nyiam nees ib yam koj thiab. Twb tsis yog nyiam nyuj nees xwb, kuv haj tseem nyiam qaib nyiam npua tib si lawm, thiab kuv nyiam coj paj kawg nkaus li. Tiam sis kuv tsis nyiam hais plaub hais ntug thiab muab lawv tej teeb meem coj los ua yus tej ua rau yus mob hlwb. Yaj Tooj Ham thiaj hais ntxiv hais tias, Peb ua neeg nyob yam twg yus pab tau lawv yus yuav tsum pab, vim txoj kev pab lwm tus no ua rau yus lub neej vam meej, thiab thiaj li yuav tsis poob qab luag lwm tus. Thaum lub sij hawm yus poob tsag lawm thiaj li yuav muaj tus los rub yus sab tes. Qhov no yog yam uas yus tseg tsis tau ntawm txoj kev ua tib neeg nyob. Yog koj tsuas xav hais tias koj ua kom koj lub neej zoo tshaj plaws xwb, ces tiam neej no yus khwv tau li cas yus tsuas tau li ntawd xwb. Tiam sis yog koj xav hais tias koj yuav pab kom tau neeg coob tshaj plaws, yim pab tau coob leej ntau tus, ces yim zoo xwb. Txog thaum kawg koj lub neej yuav mus txog yam uas koj xav tsis txog li. Hais tas li ntawd, ces Yaj Tooj Ham thiaj li hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, Qhov tseeb tiag lawm, koj kuj yog ib tug neeg txawj xav thiab, hais qhov twg yog qhov ntawd thiaj li siav. Ua cas yav tas los koj yuav coj khwv nyuam yaus thiab ntxim ntxub luaj li? Thaum no Nkauj Ntsuab thiaj li rov qab teb kiag tias, Kuv coj li ntawd tsuas yog coj rau koj xwb, tsis nco qab lawm, kuv tseem ntxub koj kawg. Yaj Tooj Ham thiaj nug tias, Ua cas koj ho ntxub kuv mas? Nkauj Ntsuab thiaj li qhia qhov tseeb hais tias, Thaum xub kuv pom koj kuj zoo nraug thiab, tiam sis ua cas thaum tau nrog koj tham, koj tham lus ib yam ib niag neeg laus xwb. Koj tshuab qeej thiab ntaus nruas, koj hais tshoob thiab hais txiv xaiv, koj tsis nyiam tshuab le le, koj tsis nyiam de paj ua si, thiab koj tsis nyiam kov nplooj npaim. Ua rau Yaj Tooj Ham luag luag, Yaj Tooj Ham thiaj hais tias, Lim Xyooj, ces koj twb yuav tsis nyiam lawm thiab. Txog thaum ntawd ces wb laus ib yam nkaus lawm xwb. Thaum no Yaj Tooj Ham thiaj li ev Nkauj Ntsuab los txog rau nram tsev nram no. Ces Nkauj Ntsuab pog thiaj li nug rau Yaj Tooj Ham hais tias, Yog neb ob tug ntawm ko mus dab tsi los? Yaj Tooj Ham thiaj li hais rau Nkauj Ntsuab pog hais tias, Twb yog Nkauj Ntsuab mus de zaub npua los. Nkauj Ntsuab pog thiaj li nug hais tias, Mus de zaub npua es ua cas rooj qhib ntsuab tag deeg pauv li deeg pauv xwb? Twb yog kuv nplees ntog xwb os pog, Nkauj Ntsuab teb li. Ces Nkauj Ntsuab pog thiaj li coj Nkauj Ntsuab coj mus qhwv tshuaj nyob rau hauv tsev lawm. Ces Yaj Tooj Ham mam li rov qab tuaj ev nws khib zaub nees. Ces txij hnub ntawd los Nkauj Ntsuab thiab Yaj Tooj Ham nkawd thiaj li tsis tshua sib ntxub lawm. Nyob li ntawm Yaj Tooj Ham ces yeej ib txwm tsis tau ntxub Nkauj Ntsuab dua li. Thaum no Nkauj Ntsuab pog thiaj li nug rau Nkauj Ntsuab hais tias, Me ntxhais, puas yog koj nyiam tus me tub Tooj Ham ntawd lawm? Nkauj Ntsuab thiaj li hais rau Nkauj Ntsuab pog tias, Pog, kuv yuav ua cas nyiam na, kuv ntxub nws li ntxub nws xwb es yuav ua cas nyiam tau li cas? Nkauj Ntsuab pog thiaj li hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, Pog ntsia xwb pog yeej paub kawg, Yaj Tooj Ham yog ib tug neeg muaj laj lim tswv yim zoo, thiab yog ib tug tub hluas uas coj zoo, siab zoo kawg nkaus li thiab. Tiam sis nws yog me nyuam ntsuag xwb tsis muaj niam muaj txiv lawm. Koj tsis txhob nyiam nws na, yog koj tseem nyiam nws thiab mas pog yeej tsis pom zoo li. Thaum no Nkauj Ntsuab thiaj teb rau Nkauj Ntsuab pog hais tias, Pog, koj hais dab tsi li ko rau kuv? Kuv twb tsis tau nyiam, thiab kuv haj tseem ntxub nws lawm thiab, es kuv yuav cas nyiam tau nws na? Nkauj Ntsuab pog thiaj tias, Tsuav kom txhob nyiam xwb los mas. Nyob li ntawm Yaj Tooj Ham, thaum Nkauj Ntsuab hais rau nws hais tias nws coj khwv neeg laus dhau lawm, tiam sis nws kuj tsis quav ntsej thiab. Txawm Yaj Tooj Ham coj ib yam cov neeg laus xwb los cov me nyuam yaus nyob hauv zej hauv zos ntawd yeej ncawg thiab nyiam Yaj Tooj Ham kawg nkaus li. Vim Yaj Tooj Ham pheej txua tub lub rau cov nyuam yaus ntawd thiab, tej thaum nws mus hav zoov los, los nws kuj de tau txiv hmab txiv ntoo los pub rau tej nyuam yaus hauv zej hauv zos, ces ua rau lawv ncawg ncawg Yaj Tooj Ham kawg nkaus li. Thaum no Nkauj Ntsuab nws cia li pib nyiam Yaj Tooj Ham lawm. Thaum Yaj Tooj Ham mus de zaub nyuj zaub nees los txog ntua, Nkauj Ntsuab nyiag nyob puag pem tej ces kaum tsev no ntsia tuaj mus, pom nws tib tug me zoo nraug ntxiag, sab sab tawm fws lug xwb. Ces tej thaum Yaj Tooj Ham ua hauj lwm tsis yeej, ces Nkauj Ntsuab kuj los pab ua thiab, ua rau Yaj Tooj Ham pom tau hais tias Nkauj Ntsuab coj txawv qhov qub lawm. Nyob los ib hnub Yaj Tooj Ham thiaj nug rau Nkauj Ntsuab hais tias, Ua cas koj yuav coj txawv luaj li lawm? Thaum no ces Nkauj Ntsuab txawm pib txaj muag lawm, ces Nkauj Ntsuab thiaj li hais tias, Kuv yeej ib txwm coj li no xwb. Ces Yaj Thoob Has thiaj tias, Ua cas nim txoj li qub lawm na? Koj twb tias koj tseem ntxub kuv li qub no ne, cas koj ho kam los pab kuv ua hauj lwm thiab na? Nkauj Ntsuab thiaj li muab rab txuas uas txiav cov zaub nyuj ntawd tso plhuav tseg thiab chim kiag hais tias, Koj xav ua hauj lwm heev ces koj kav tsij ua ib leeg kom tas mas. Yaj Thoob Has thiaj tias, Ab, thov txim mas, kav tsij los ua kuv mam li saib xwb. Ces Nkauj Ntsuab thiaj li rov qab los ua. Nkauj Ntsuab thiab Yaj Thoob Has nkawd suav hnub suav hmo sib swm lawm zuj zus. Tiam sis nyias los kuj txaj txaj muag nyias, koj nyiam nyiam kuv los tsis kam qhia, kuv nyiam nyiam koj los tsis kam qhia thiab. Thaum Nkauj Ntsuab paub hais tias Nkauj Ntsuab nyiam Yaj Thoob Has lawm, Nkauj Ntsuab tsis muaj tsab peev xwm yuav qhia rau Nkauj Ntsuab pog li cas li, thiab Nkauj Ntsuab ntshai tias tsam Nkauj Ntsuab pog paub, ces Nkauj Ntsuab pog ho yuav txwv txiav thiab. Muaj ib hnub Yaj Thoob Has mus txiav zaub nees, ces Nkauj Ntsuab thiaj li thov nrog Yaj Thoob Has mus txiav. Yaj Thoob Has thiaj tias, Zaub nyuj zaub nees nyob ze ze ntawd xwb, kuv mus txiav tsawg tsawg thiab txiav tsuag tsuag los xwb. Tiam sis Nkauj Ntsuab nthos nkaus rab khib thiab nqa kiag rab txuas mus ua ntej lawm. Yaj Thoob Has thiaj li nthos nkaus ib rab khib thiab nqa ib rab txuas lawv qab. Lub sij hawm nkawd mus txiav zaub nyuj zaub nees ces Yaj Thoob Has ntsia zoo nkaus li Nkauj Ntsuab chim chim kawg nkaus li. Yaj Thoob Has hais lus los Nkauj Ntsuab yeej tsis teb li, ua rau Yaj Thoob Has tsis nkag siab hais tias yog Nkauj Ntsuab npau rau leej twg los yog npau rau dab tsi li. Ces thaum nkawd txiav zaub nyuj zaub nees los txog rau tom tog kev uas twb los yuav txog tsev lawm, Nkauj Ntsuab thiaj qhia kiag rau Yaj Thoob Has hais tias Nkauj Ntsuab nyiam Yaj Thoob Has heev. Thaum no ua rau Yaj Thoob Has nres zog, thiab Yaj Thoob Has tsis tig mus saib Nkauj Ntsuab uas lawv qab los li. Yaj Thoob Has thiaj hais rau Nkauj Ntsuab, thiab tsis tig saib Nkauj Ntsuab lub ntsej muag li, hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, Kuv twb tsis nyiam koj, koj tsis yog hom hluas nkauj uas kuv nyiam. Yaj Thoob Has hais li ntawd thiaj lub siab quaj dhi xwb, vim Yaj Thoob Has twb xav ua ntej lawm hais tias txawm Yaj Thoob Has yuav nyiam Nkauj Ntsuab npaum li twg los yuav tsum tsis txhob pub Nkauj Ntsuab paub, thiab Yaj Thoob Has yuav ua ib siab tsis txhob nyiam Nkauj Ntsuab lawm. Vim Yaj Thoob Has yog nyuam ntsuag xwb, ho Nkauj Ntsuab yog ntxhais nom ntxhais tswv. Tiam sis Nkauj Ntsuab yeej paub hais tias Yaj Thoob Has lam dag xwb. Nkauj Ntsuab thiaj hais ntxiv tias, Tsis txhob dag, kuv yeej paub hais tias koj nyiam kuv thiab. Txawm li cas los kuv yeej tsis pub kom leej twg txwv txiav tau wb li. Yaj Thoob Has thiaj hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, Nkauj Ntsuab, txawm tias koj thiab kuv wb yuav sib nyiam thiab sib ntshaw npaum twg los yeej tsis tau li. Yog koj txiv thiab koj pog lawv paub ces kuv kawg raug txiav caj dab xwb. Tiam sis txawm nkawd ob leeg hais li ntawd los nkawd yeej sib tso tsis tau tseg li. Txawm lo lus sib hlub sib nyiam tsis tau muaj los nkawd yeej nyiag sib nyiam sib hlub los ntev lawm, tsuas yog ib tug tsis muaj tsab peev xwm qhia rau ib tug xwb. Ces muaj ib hnub Nkauj Ntsuab thiaj li nyiag kev rov qab mus ua si dua. Ua cas thaum Nkauj Ntsuab nce mus txog rau puag saum lub hauv tsua, ntsia no ua cas tam sim pom Yaj Thoob Has twb xub tuaj zaum nyob rau saud, xyov nws twb tuaj zaum nws thaum twg lawm. Thaum Yaj Thoob Has pom dheev Nkauj Ntsuab, ces Yaj Thoob Has thiaj li hais tias, Koj tuaj thiab los? Yog koj twb tuaj lawm ces kuv yuav mus tsev lawm, kuv twb tuaj ntev ntev no lawm. Thaum no Nkauj Ntsuab thiaj tuav kiag Yaj Thoob Has txhais tes thiab hais tias, Txhob maj mus, kuv yeej paub hais tias koj nco kuv heev, kuv los yeej nco koj ib yam nkaus thiab. Koj tsis txhob ntshai, kuv mam ua tib zoo hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, kom nkawd kam rau wb los sib sau ua lub neej. Thaum no vim Yaj Thoob Has nws nyiam thiab hlub Nkauj Ntsuab kawg nkaus li, nws thiaj li quaj quaj thiab hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, Nkauj Ntsuab, kuv txom nyem ua luaj no, kuv zoo tam li ib tug qhev xwb es kuv yuav ua cas muaj tsab peev xwm los ua tau koj niam thiab koj txiv nkawd tus vauv? Nkauj Ntsuab thiaj hais rau Yaj Thoob Has hais tias, Ua cas koj pheej hais txog yam uas koj tsis muaj xwb? Tej zaum ntshe koj yeej tsis hlub kuv tiag li koj hais, ntshe kuv nkag siab yuam kev xwb. Thaum no Yaj Thoob Has thiaj li feem da rau ib sab thiab hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, Nkauj Ntsuab, kuv yeej hlub koj tiag, tiam sis koj lub ntsej muag xwb kuv twb tsis muaj tsab peev xwm yuav tig los ntsia, tau tuav koj txhais tes xwb ces twb yog kuv txoj hmoov ntuj kawg lawm. Sim neej no kuv tsis tau pom dua ib tug hluas nkauj uas yuav ntxim kuv siab npaum li koj li. Txog rau qhov kuv muab koj nyiam dhau, lub sij hawm wb sib ntsib kuv twb tsis muaj tsab peev xwm yuav ntsia tuaj rau koj li lawm. Nkauj Ntsuab thiaj hais rau Yaj Thoob Has hais tias, Yaj Thoob Has, yog koj hlub kuv tiag, koj tsis txhob xav txog tej yam koj tsis muaj lawm. Koj yuav tsum xav txog yam uas koj ua tau, koj yuav tsum xav txog koj lub peev xwm uas koj muaj, koj yuav tsum xav txog txhua txhua yam zoo ntawm koj. Siv kom tag nrho koj lub peev xwm los qhia rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias koj hlub kuv tiag. Ces thaum no Yaj Thoob Has thiab Nkauj Ntsuab nkawd thiaj li nyiag sib tham li ntawd ua hnub ua hmo. Ces Nkauj Ntsuab thiaj hais rau Yaj Thoob Has hais tias, Yaj Thoob Has, koj puas nco qab lub sij hawm thaum kuv txiv nkawd yuav sawv kev mus ntawd, kuv txiv twb tau hais rau koj hais tias yog thaum twg kuv txiv nkawd rov qab los, koj tseem tuav lub teb lub chaw zoo li qub, Yog koj thov dab tsi kuv txiv nkawd yuav muab rau koj no ne. Yaj Tooj Ham thiaj li nug hais tias, Kuv yuav thov li cas koj txiv nkawd thiaj li yuav kam mas? Ces Nkauj Ntsuab thiaj li teb rau Yaj Tooj Ham hais tias, Koj thov kuv txiv nkawd hais tias, koj tsuas thov tib yam xwb, koj tsuas thov kuv txiv nkawd tso paj ntsuab uas tawg ntsa txhua hnub txhua hmo ntawm kuv txiv nkawd tus tab roog coj mus cog kom tawg ntsa rau koj lub vaj lub tsev xwb ces kuv txiv nkawd yeej paub kawg lawm. Tshav ntuj sib qav nrig os nyob rau ib lub zos Nplog. Thaum lub sij hawm no Lwm Xeeb thiab Nkauj Deg nkawd tseem tab tom los pe hawm tus yawg laus hauj sam, vim yog Nkauj Deg hais rau Lwm Xeeb hais tias, Koj txiv, ntev tas no wb mam tuaj txog lub zos Nplog no ib zaug. Puag thaum ub peb tseem nyob nruab yeeb, kuv tseem yog hluas nkauj, koj tseem yog hluas nraug ntawd, mas kuv txiv peb yeej niaj xyoo tawm tuaj thov koob hmoov thiab xa kev phem kev tsis zoo, mas peb txoj kev ntseeg nyob yeeb ceeb teb peb ntseeg cov hauj sam no na. Ib xyoo twg mas peb yuav tsum nqa ib yam khoom tuaj rau cov hauj sam no txhawm rau qhov ntxuav kev phem kev tsis zoo. Txawm yuav yog zaub yog mov los xij, yog nyiaj yog txiaj los xij, nyob ntawm yus txaus siab. Yog yus txaus siab hlo ces yus pab tau ntau, ho yog yus tsis txaus siab ces koj txawm yuav them nyiaj them kub ntau npaum twg los yeej ntxuav tsis tau yus txoj kev phem kev tsis zoo li. Qhov uas koj tau tuaj coj tau kuv zaum no rov qab los, los kuv yeej ntseeg hais tias tej zaum yog muaj tus hauj sam no pab, es kuv zoo siab thiab kuv xav kom koj zoo siab thiab, es wb ua ib pluag mov ntxuav tej kev phem kev npam thiab thov koob hmoov ntawm cov hauj sam no. Ces Lwm Xeeb nkawd thiaj tau muab cov nyiaj uas nkawd nqa los seem ntawd mus ntiav cov Nplog pab ua ib rooj mov ua kev zoo siab rau cov hauj sam ntawd. Tom qab dhau tej xwm txheej no tag, uas Lwm Xeeb tau kawm tau qhov txuj ci uas zaum quav tes quav taw, yam tsis quav ntsej ntiaj teb tsis quav ntsej dab tsi li, ua rau Lwm Xeeb hnov tau hais tias lub neej no kaj siab lawm ntau kawg nkaus, ua rau Lwm Xeeb hnov tau hais tias pom ntau tsav ntau yam muaj nqis uas yus tsis kheev pom los dua li, uas nws twb nyob ze ze rau ntawm yus tus kheej thiab nyob ntawm yus nrog cev xwb. Thiab ua rau Lwm Xeeb xav hais tias yog muaj sij hawm mus txog tsev, Lwm Xeeb yuav mus nrhiav qhov chaw nyob ntsiag to, thiab yuav txheev Lwm Xeeb cov khawv koob ntawd kom nws mus zog tshaj qhov qub ntxiv thiab. Mas yog nej leej twg nco tau ob peb ntu dhau los kuv twb muab qhov no coj los tham me ntsis lawm. Hais txog cov khawv koob txuj ci uas zaum quav tes quav taw txheev yus tus ntsuj plig ya ntawd, mas Lwm Xeeb tus yeeb ncuab uas yog Tsu ntawd, nws twb tau kawm ib zaug dhau los lawm. Tiam sis nyob li ntawm Lwm Xeeb ces kuj tsis tau pom thiab tsis tau paub dua cov khawv koob no los dua li. Ces thaum lub sij hawm Lwm Xeeb nkawd ua zaub ua mov yug hauj sam tas, nkawd yuav rov qab los mus tsev ntawd, ces Nkauj Deg thiab Lwm Xeeb kuj tau mus pe hawm tus hauj sam loj hais tias nkawd yuav rov qab los mus vaj mus tsev lawm. Thaum no tus yawg hauj sam laus thiaj hais rau Nkauj Deg hais tias, Me ntxhais, koj tawm los nyob saum yaj ua tib neeg zoo li no, mas txhaum txoj kev cai ntawm neeg thiab neeg yaj ceeb lawm, yog ib qho kev txhaum loj kawg nkaus li. Txoj cai yeej zwm tseg puag thaum ub, chiv keeb huam yuam. Tus txiv huab tais Yawm Saub loj tshaj plaws nyob rau qaum ntuj tshooj 9 ntawd yeej zwm tseg hais tias yog neeg yeeb ceeb, nws tsis tau tas nws lub zim txwv nyob rau ntuj txiag teb tsaus, cia li nyiag kev los nrog neeg yaj ceeb nyob li no, mas yuav tau tuag rov tuag rais, mus thawj ua zaj txwg zaj laug nyob ntuj txiag teb tsaus, peb tiam mam rov tau thawj los ua tib neeg dua. Thaum no ua rau Nkauj Deg ceev loj kawg nkaus li. Tiag tiag lawm nyob rau sab zaj teb los puas sab yeeb ceeb ntawd, mas txawm hais tias luag neeg yeeb ceeb yuav muaj hwj chim, hu tau nag tau xob tau cua, nphau tau toj roob hauv pes, thiab ya tau saum nruab ntug, los nyob rau hauv lawv lub ntiaj teb lawm tsaus ntuj tsaus teb nti xwb. Huab dub huab doog ces yeej tsis tshem li, yeej tsis tau pom hnub kom tseeb hais tias zoo li cas li, thiab ua rau cov neeg nyob yeeb ceeb teb los puas yog tias cov zaj no yuav tsum tau tuaj thov koob hmoov ntawm cov hauj sam no thiab ntxuav kev phem kev tsis zoo txhua txhua lub xyoo xwb, txhawm rau qhov kom tiam tom ntej tau thawj los yug ua tib neeg, thiaj li yuav tau los tsim txoj kev zoo yuav puas pheej, es tiam tom ntej thiaj yuav tau mus yug ua ib tug zoo neeg nyob ntuj ceeb tsheej. Mas cov neeg yeeb ceeb los puas yog cov zaj no yeej paub txog qhov ntawm no zoo, tiam sis vim Nkauj Deg nyiam thiab ntshaw hlub Lwm Xeeb kawg nkaus li, Nkauj Dej thiaj li hais rau tus hauj sam laus ntawd hais tias, Txiv hauj sam, kuv yeej paub zoo, tiam sis vim kuv hlub kuv tus txiv no dhau lawm, txawm hais tias peb tiam tom ntej kuv yuav rov qab tau tuag rov tuag rais, mus yug ua zaj txwg zaj laug nyob ntuj txiag teb tsaus los kuv yeej zoo siab lawm os. Tas ntawd ces tus yawg hauj sam txawm hais ntxiv rau Nkauj Dej hais tias, Tiam sis neb tsis txhob ntshai, kuv muaj ntsia lawm neb tshuav cov koob hmoov uas neb tsim nyob rau tiam no ntau kawg nkaus li. Txij no mus neb niam txiv yuav tsum tau rau rau siab tsim txoj kev zoo pub rau luag lwm tus, tsis hais yuav yog tsiaj los yog tib neeg, tsim kom tau koob hmoov kom ntau tom tag lub neej txoj sia lawm, mam li nqa tej koob hmoov coj mus thov saum Yawm Saub seb Yawm Saub pab puas tau neb li cas xwb. Nyob li ntawd koj tus txiv mas tiam tas los yog ib tug zoo heev neeg nyob rau ntuj ceeb tsheej, tiam sis kuj tsis paub hais tias yog vim li cas nws thiaj tau los yug nyob rau ntiaj teb no ua tib neeg thiab. Zoo yam li nws muaj ib lub luag hauj lwm yuav tsum tau ua, thiab twb ua yuav tiav lawm. Koj tus txiv no yog ib tug neeg muaj txoj koob txoj hmoov loj kawg nkaus li. Thaum neb tuaj ze rau ntawm peb lub zos no xwb, koj tus me txiv lub hwj chim twb deeg diaj tuaj txog rau ntawm no lawm. Txij no mus neb tsis txhob tua tsiaj txov txoj sia lawm, thiab rau rau siab thov koob hmoov, vam hais tias neb yuav ntsib txoj kev zoo nyob rau tom ntej. Mas hais txog li ntawm cov neeg muaj txoj koob txoj hmoov zoo, es nws yeej yog ib tug neeg zoo, pab neeg ntiag tog qaum pes thiab tua txoj kev ncaj ncees, mas tab txawm hais tias lwm tus twb muaj txoj kev khaum kev npam tiam tas los ntau txheej ntau tis, los yog hais tias cov neeg muaj koob hmoov no, nws txaus siab mus pab tus neeg zoo li ntawd, ces yeej tuaj yeem daws tau tus neeg ntawd lub txim txhaum, thiab zam txim tau rau tus tib neeg ntawd ib yam nkaus thiab. Ces tus yawg hauj sam no thiaj hais rau Nkauj Dej hais tias, Koj tus txiv no, nws txoj koob txoj hmoov zoo tuaj yeem daws tau tag nrho cov neeg nyob hauv nej lub zos ntawd txoj kev txhaum kev npam, tsis hais yuav yog tiam tas los, los yog tiam tam sim no. Qhov no qhia tau hais tias nws yog ib tug muaj txoj koob txoj hmoov zoo thiab loj kawg nkaus li. Ib txij li cov neeg kuv tau pom los xwb, mas koj tus txiv Lwm Xeeb no thiaj li yog thawj thawj tug uas muaj txoj koob txoj hmoov zoo ntau tag npaum li no xwb. Ces Nkauj Dej thiaj li hais tias, Yog lawm, kuv tus txiv yeej yog ib tug neeg zoo heev, ib txwm kuv yeej tsis tau pom nws ua qhov phem li. Yog dua ntawm qhov ua rau cov neeg phem thiab cov dab ntxwg nyoog muaj kev npam kev txhaum lawm. Thaum no tus txiv hauj sam thiaj hais rau Nkauj Dej nkawd hais tias, Li cas los neb twb yuav mus tsev lawm. Zaum no yog kuv thawj thawj zaug uas kuv zoo siab tshaj plaws txij thaum kuv ua hauj sam los laus li no. Ces tus yawg hauj sam thiaj li muab tau ob txoj xov paj uas nws qhaib ntxias los ntawm nws sab tes, ces nws muab tuav kiag rau ntawm nws sab xib teg, thiab nws qi kiag qhov muag, muab ob sab tes tsa hlo, thiab npais tsuag tsuag ib sob lus rau hauv ob txoj hlua ntawd. Tag nrho ces nws txawm muab coj los khi ib txoj rau Nkauj Dej, ib txoj rau Lwm Xeeb. Kuv txoj hlua ntawm no yuav pab pov hwm pov thaiv neb kom tsuas muaj ntsib kev zoo thiab nyab xeeb dawb huv xwb. Ces Nkauj Dej thiab Lwm Xeeb nkawd thiaj tau sawv kev los mus tsev lawm. Nkawd los los tau peb hnub peb hmos, los tshwm kiag rau sab roob puag tim ntug dej sab tim no lawm. Ntsia tuaj mus pom kiag lub roob pob tsuas uas yog lub tsua twm tswb ntawd sawv ntsiag ntso dub nciab puag tim tuaj. Ces nkawd thiaj los los txog ntua rau hauv lub zej lub zos. Thaum no Nkauj Dej tus me ntxhais mas yeej niaj hnub nqa dej tuaj ywg rau tsob paj txiv duaj thiab saib ntsoov cov paj tawg nra paug. Nws yeej niaj hnub seev kuj kaub hais tias, Ab, kuv niam thiab kuv txiv, puas yog neb dag kuv xwb? Cas tsob paj twb tseem tawg nra paug tau ib niaj ib xyoos txwm nkaus no los yeej tsis pom neb los li. Ua cas tam sim ntawd xwb nws txawm hnov kiag cov tub mab tub qhe qw nrov nrov hais tias, Niam huab tais Lwm Xeeb thiab txiv huab tais nkawd los lawm. Nqa tsoo maj tsoo ntuag thiab nqa lev tsab lev tsw tuaj pua, nqa hmo nplej hmo nplaum thiab nqa cawv tsub cawv tsau tuaj txais tos. Thaum no lawv sawv daws zoo siab kawg nkaus li, tshaj plaws yog Lwm Xeeb niam thiab Lwm Xeeb nkawd tus me ntxhais. Sawv daws tawm zom zaws tuaj txais tos Lwm Xeeb nkawd rov qab los. Lwm Xeeb tus me ntxhais hnov dheev li ntawd xwb ua rau nws zoo siab dhau lawm, nws thiaj li khiav khiav tuaj qawm liam nws leej niam thiab leej txiv. Nws quaj quaj hais rau nws leej niam hais tias, Ua cas neb yuav siab phem ua luaj li? Kuv niam, neb tsis hlub kuv lawm los ua cas neb yuav mus ntev ua luaj li? Thaum no lawv thiaj li sib qawg quaj, Lwm Xeeb thiaj nug rau Lwm Xeeb tus ntxhais hais tias, Koj pog ne? Lwm Xeeb mas saib kiag rau tim tus taw ntaiv no ua cas pom Lwm Xeeb niam maj mam nqis tuaj txog tid. Lwm Xeeb thiaj li khiav khiav mus txog ntua thiab pe hawm kiag Lwm Xeeb niam. Niam, kuv rov qab los lawm, kuv twb mus kho tau kuv lub qa zoo twb txawj hais lus lawm. Ces Lwm Xeeb thiaj li nug txog txoj kev noj qab nyob zoo ntau tsav ntau yam. Thaum no cov tub rog nrog rau Yaj Tooj Ham sawv pem hauv ntej thiaj li pe kiag hais tias, Zoo siab txais tos txiv huab tais rov qab los. Sawv daws rov qab sawv zom zaws thiab ua lub ntsej muag luag ntxhi, zoo siab kawg nkaus li. Thaum no Lwm Xeeb thiaj ua lub ntsej muag luag ntxhi, lub me ntsej muag ntxhib khuav twb pib txoos lawm. Lwm Xeeb thiaj li maj mam mus npuaj ib tug xwb pwg dhau ib tug, thiab nug rau sawv daws hais tias, Nej puas nyob zoo li cas? Lub zej lub zos ne puas muaj kev kub ntxhov li cas? Ces lawv sawv daws thiaj li zoo siab heev thiab npaj siab hais tias yuav ib rooj mov noj kom lom zem kom txaus, haus dej haus cawv kom tsim nyog. Tiam sis lub sij hawm no ces Lwm Xeeb twb caiv lawm. Lwm Xeeb caiv ntau tsav ntau yam, caiv tsis noj nqaij, tsis haus cawv, tiam sis yog thaum twg ua ib rooj plig ces Lwm Xeeb yuav kom ua kom tau 12 yam ncuav coj los noj ua kev zoo siab xwb, xws li ncuav taum puab, ncuav nplej dawb, ncuav nplej ntshav, ncuav qos, ncuav phom, nrog rau lwm lwm hom ncuav coj los noj tas li yog noj nqaij xwb. Lwm Xeeb kuj tsis txwv tsis txiav hais tias sawv daws yuav tsum noj li ntawd, tiam sis rooj plig ces yuav tsum muaj npaum ntawd xwb. Ho yog hais tias lwm tus rooj plig ua rau sab nraud, ces Lwm Xeeb kuj tsis txwv tsis txiav lawv lawm thiab. Ces lawv thiaj li npaj li Lwm Xeeb hais ntawd tau peb hnub peb hmo, tau ib co ncuav ntau ntau tag zog, thiab hu tag nrho tej niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tuaj noj ua kev lom zem, thiab ua kev zoo siab rau hnub txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd rov qab los txog ib xyoos txwm nkaus, nrog rau txoj kev zoo siab uas txiv huab tais rov qab txawj hais lus li qub lawm. Ces ua ntej thaum lawv yuav noj mov, txiv huab tais Lwm Xeeb thiaj li tau piav tag nrho txhua tsav txhua yam uas txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd tau mus ntsib mus pom rau tag nrho txiv huab tais tej laj mej pej xeem uas tuaj koom rooj mov thiab tuaj noj ntawd sawv daws mloog. Thaum no ua rau lawv sawv daws thiaj li paub hais tias haiv neeg Nplog nws coj li cas thiab nws txoj kev cai yog zoo li cas. Thaum txiv huab tais piav tag txhua tsav txhua yam lawm, ces txiv huab tais txawm hais kom Yaj Tooj Ham los piav txhua tsav txhua yam txog rau hauv lub zej lub zos hais tias muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, kev kaj siab zoo siab li cas. Thaum no Yaj Tooj Ham thiaj li los piav tag nrho tej teeb meem xwm txheej, tej plaub ntug uas muaj tshwm sim nyob rau lub zej lub zos thaum lub sij hawm txiv huab tais Lwm Xeeb tsis nyob los txwm nkaus rau ib xyoos ntawd, thiab piav txog txhua yam hais tias qhov twg raug tsis kho dua tshiab, qhov twg yog qhov muab tshem tawm lawm. Thaum piav tag nrho los tej niam txiv laj mej pej xeem sawv daws puav leej zoo siab thiab npuaj teg rau. Ces thaum Yaj Tooj Ham piav tag nrho li no, Yaj Tooj Ham thiaj li cev kiag phau ntawv rau txiv huab tais Lwm Xeeb hais tias, tag nrho tej kuv hais los ntawd muab zwm tseg rau phau ntawv ntawm no lawm. Hnub no koj ua txiv huab tais rov qab los txog nyuag yaus thov muab lub luag tsaws rov qab rau saum koj npab, tso rov lw rau saum koj pwg, tig koj rov rau koj ua tus tuav lub teb lub chaw mus li yav tom ntej. Tom qab lawv ua lub txheej txheem rov lub luag hauj lwm rau txiv huab tais Lwm Xeeb tag lawm, lawv sawv daws thiaj tau noj mov. Ces thaum lub sij hawm noj mov, Nkauj Ntsuab thiaj li los rau ntawm Yaj Tooj Ham thiab ntxhi rau Yaj Tooj Ham hais tias, nco ntsoov tej lus wb cog tseg na, koj yuav tsum thov nqi uas kuv hais koj ntawd. Yaj Tooj Ham thiaj hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, txawm koj tsis kam los kuv yeej yuav thov, txawm koj txiv thiab koj niam nkawd yuav tsis kam los kuv yeej thov, thiab txawm koj pog yuav txwv txiav los kuv yeej yuav thov nqi ntawd xwb, vim kuv yeej hlub koj tiag. Ces tom qab lawv sawv daws noj mov tag, lawv sawv daws mus vaj mus tsev tag lawm, tshuav cov txwj laus neeg thiab cov neeg tseem ceeb tseem nyob sib tham. Ces txiv huab tais Lwm Xeeb thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, kuv twb tau cog lus rau nej lawm hais tias, yog leej twg tuav kuv lub luag hauj lwm, tuav lub teb lub chaw kom txog rau thaum kuv rov qab los, kuv yuav cia rau nws thov ib nqi txawm yog dab tsi los xij. Yog yam kuv muab tau kuv yeej yuav muab rau xwb. Hnub no tus me tub Yaj Tooj Ham ntawm no, nws tau tuav kuv lub luag hauj lwm thiab leg txhua tsav txhua yam tiav log tos kuv, ua rau kuv zoo siab kawg nkaus li. Kuv yuav cia rau nws los thov ib nqi lus uas yog nqi nws xav tau tshaj plaws. Nej sawv daws nrog ua tim khawv. Thaum no ua rau Yaj Tooj Ham Nws ib ce tshee hnyo nrog txoj kev ntshai hais tias tsam txiv huab tais Lwm Xeeb thiab nrog rau Nkauj Ntsuab pog thiab Nkauj Ntsuab niam lawv yuav tsis kam nqi uas nws thov ntawd. Nws yim xav yim ntshai ces yim tshee, ua rau nws tawm fws lug. Lwm Xeeb thiaj li hais rau Yaj Tooj Has hais tias, Me tub, yog koj tsis xis neej los yog li cas, los yog hais tias yam koj yuav thov ntawd nws loj thiab muaj nqis heev los? Ces Yaj Tooj Has twb ntshai kawg nkaus li lawm. Tiam sis nws kuj xav txog kiag Nkauj Ntsuab lo lus uas Nkauj Ntsuab hais rau Yaj Tooj Has hais tias, koj yuav tsum xav txog koj lub peev xwm thiab yam uas koj muaj. Koj tsis txhob xav txog yam uas koj tsis muaj thiab yam uas koj tsis txawj. Koj tus kheej nws muaj nuj nqis thiab muaj tsab peev xwm tshaj li qhov koj paub. Ces thaum no Yaj Tooj Has thiaj sau tag nrho nws lub peev xwm los teb rau txiv huab tais Lwm Xeeb hais tias, Yog kawg, yam uas kuv thov ntawd nws muaj nqis thiab tsim nuj kawg nkaus, zoo tshaj plaws nyob rau hauv lub vaj loog ntawm no lawm. Lwm Xeeb thiaj li hais rau Yaj Tooj Has hais tias, Kav tsij hais los, kuv twb tau cog lus rau koj lawm, li cas los kuv yeej yuav tsum ua kom tau xwb. Thaum no Yaj Tooj Has thiaj li hais kiag rau txiv huab tais Lwm Xeeb hais tias, Txiv huab tais, kuv xav tau neb tsob paj ntsuab uas tawg nra txhua hnub txhua hmo ntawm neb tus tab roog coj mus cog zov kuv lub vaj lub tsev. Thaum txiv huab tais Lwm Xeeb hnov dheev li no, nws thiaj li paub hais tias Nkauj Ntsuab yog tus qhia kom Yaj Tooj Has hais li ntawd lawm ntag. Vim rau qhov txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd yeej hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, yog Nkauj Ntsuab muaj tus zoo nraug txuj twg tuaj tham kev nplaj dees plaws nkauj nraum rau Nkauj Ntsuab, yog Nkauj Ntsuab tsis nyiam, tsis ntshaw txog kom Nkauj Ntsuab tsis txhob qhia li ntawd rau li. Ho yog tias Nkauj Ntsuab ho nyiam thiab ho ntshaw txog tus tub nom tub tswv, tus nraug txuj twg, mas Nkauj Ntsuab mam li qhia li ntawd rau xwb, es txiv huab tais nkawd yuav muab Nkauj Ntsuab rau tus twg los nkawd thiaj li yuav paub xaiv tus ntawd. Ces thaum no Yaj Tooj Has hais li no xwb, txiv huab tais thiaj li paub kiag hais tias nws tus ntxhais Nkauj Ntsuab yeej nyiam tus tub hluas Yaj Tooj Has no tiag. Thaum no txiv huab tais Lwm Xeeb thiaj xav zoj hais tias Yaj Tooj Has los yeej yog ib tug tub hluas muaj tsab peev xwm thiab muaj lub siab dawb siab zoo, tso nws tus me ntxhais mus yuav Yaj Tooj Has los yeej zoo kawg lawm. Tiam sis yav tas los ntawd Lwm Xeeb tsis nyob saib lub teb lub chaw lawm, ces Lwm Xeeb tsis tau pom dua Yaj Tooj Has txuj teg seb npliag npaum li cas. Lwm Xeeb thiaj li hais rau Yaj Tooj Has hais tias, Me tub, tsob paj ntsuab tawg nra txhua hnub txhua hmo ntawm kuv tab roog ces tsuas muaj tib tsob xwb, yuav muab rau koj los yeej tau kawg. Tiam sis ua ntej kuv yuav muab kuv tsob paj ntawd rau koj, yuav tsum yog kuv ntseeg tau hais tias, qhov ib, koj yuav tsum muaj tsab peev xwm los kav tswj tau tsob paj, vim tsob paj muaj pos yog koj tsis txawj tuav ces yuav tuav ncaj qhov muaj pos. Qhov ob, kuv yuav tsum ntseeg hais tias koj yug tau tsob paj kom nws tawg nra niaj mus thawm xyoo, vim tsob paj ntshaw dej ntshaw chiv. Qhov peb, kuv yuav tsum ntseeg tau hais tias koj muaj plooj siab dawb huv thiab ncaj ncees tiag. Yog koj lees tau kuv peb nqi no, kuv yuav muab sij hawm rau koj li peb lub hlis tom ntej no ntxiv rau koj sim kuv peb nqi no. Yog koj sim dhau lawm thiab, kuv mam li muab kuv tsob paj ntsuab tawg nra txhua hnub txhua hmo ntawm kuv rooj tag ntawd rau koj. Tiam sis yog koj daws tsis tau kuv peb nqi no, ces koj lo lus thov yuav tag dawb tsis tau dab tsi li. Koj lees los tsis lees? Yaj Tooj Has thiaj li hais tias, Kuv lees koj peb nqe lus, txiv huab tais. Thaum no ua rau Nkauj Ntsuab zoo siab kawg nkaus li. Tiam sis Nkauj Ntsuab thiab Yaj Tooj Has nkawd ob leeg puav leej tsis paub hais tias txiv huab tais Lwm Xeeb yuav muab dab tsi rau Yaj Tooj Has tau twv. Ces txiv huab tais Lwm Xeeb thiaj hais rau Yaj Tooj Has hais tias, Yaj Tooj Has, koj mus tsev, peb hnub tom ntej no ntxiv koj tuaj ntsib kuv, kuv yuav muab nqi ib rau koj tau twv. Thaum no Yaj Tooj Has thiaj li mus tsev lawm. Ces thaum lub sij hawm tsaus ntuj Yaj Tooj Has thiaj li tuaj ntsib Nkauj Ntsuab. Yaj Tooj Has thiaj li hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, Nkauj Ntsuab, peb ua neeg nyob ib leeg tsuas txawj mus rau ib sab xwb, ib leeg tsuas txawj mus rau ib hom xwb. Hais txog lub tswv yim zaj tshoob txiv xaiv, kab tshoob kev kos, hais plaub hais ntug kuv yeej txawj tiag, tiam sis hais txog kev kom txuj tes taw, kuv twb tsis muaj lub dag lub zog li, es kuv yuav ua li cas? Nkauj Ntsuab thiaj hais rau Yaj Tooj Has hais tias, Yaj Tooj Has, koj yuav ntshai dab tsi? Luag tej laus twb hais tias lub zog loj tsis cuag lub tswv yim loj. Koj nco ntsoov hais tias txawm txij qaib txij dej los kuv yeej yog koj tug, koj yeej yog kuv li xwb. Thaum Nkauj Ntsuab hais kiag li no rau Yaj Tooj Ham thiaj li ua rau Yaj Tooj Ham nws kaj siab thiab zoo siab hlo. Tau peb tag kis tom qab, Yaj Tooj Ham thiaj li tuaj rau pem txiv huab tais Lwm Xeeb lub vaj loog lauj. Thaum no, thaum Yaj Tooj Ham tuaj txog ces txiv huab tais Lwm Xeeb thiaj hais rau Yaj Tooj Ham hais tias, Me tub, koj tuaj lawm los? Thaum txiv huab tais Lwm Xeeb rov qab los txog ntawd ces plaub ntug yeej ntau npaum nkaus qub xwb. Txiv huab tais Lwm Xeeb thiaj li hais kiag rau Yaj Tooj Ham hais tias, Me tub, yog hais tias thaum muaj ib tug txiv neej mus yuav tau ib tug poj niam los nrog nws nyob ua nws poj nws sev hauv ib vaj ib tsev lawm, tam no neeg ntiaj tog qaum pem yuav muab nkawd hu li cas? Yuav hu tias ib niam txiv los yog tias ob niam txiv ntawd? Thaum no Yaj Tooj Ham thiaj li teb ntua rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais Lwm Xeeb, yog thaum pom nkawd ob leeg tuaj sawv nres nroos ntawd lawm, txeem neeg ntiaj tog qaum pem yuav hais tias ib niam txiv no los lawv yeej nkag siab, ho txeem neeg ntiaj tog qaum pem yuav hais tias ob niam txiv no los lawv sawv daws yeej nkag siab. Tiam sis yog yuav hu kom yog lawm, yuav tsum hu tias ib nkawm niam txiv no mas thiaj li yuav yog. Yog thaum hu tias ob nkawm niam txiv lawm, ces yuav tsum yog muaj plaub leeg, ib tug niam ib tug txiv, tas mam li ib tug niam ib tug txiv thiab, ces thiaj li yuav hu tau tias ob nkawm niam txiv no. Thaum no Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Zoo kawg me tub, nws yog li koj hais lawm. Yog li no ne, yog hais tias thaum tus txiv mus yuav tau tus poj niam los, tiam sis nws ho mus yuav dua ib tug niam tsiab los ntxiv thiab, thaum no lawv peb leeg lawm, ho yuav hu li cas? Yuav hu tias lawv peb niam txiv, los yog yuav hu tias ib nkawm niam txiv no, los yog yuav hu hais tias lawv ib tsev niam txiv no mas? Thaum no Yaj Tooj Ham thiaj li hais rau Lwm Xeeb hais tias, Txiv huab tais, yog lawv peb leeg lawm, ces hu tias peb niam txiv no xwb, nkag siab yooj yim dua. Ho yog tus txiv ntawd ho yuav tau peb tug poj niam nkaus, ces hu tias lawv plaub niam txiv no. Thaum no dheev lawm yus thiaj li yuav paub hais tias lawv tsev niam txiv ntawd muaj pes tsawg leej. Thaum txiv huab tais Lwm Xeeb hnov dheev li ntawd ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Zoo heev me tub, qhov kuv hu koj tuaj no, mas tag kis no muaj peb niam txiv. Lawv peb leeg tiam sis ho muaj ib tug tub xwb. Tus tub ces nyuam qhuav tau muaj ib hlis xwb. Ces tag kis no lawv peb niam txiv no txawm coj tus me nyuam tuaj, ces tus niam loj los hais tias yog niam loj yug, niam yau los hais tias yog niam yau yug. Vim thaum muaj tus me nyuam rau plab ces ob leeg yeej ob plab ib yam nkaus, tiam sis ho los yug tus me nyuam nyob rau thaum lub sij hawm tsaus ntuj, ces yug tau, tus leej txiv tsis nyob lawm. Nws los txog, ces tus niam loj los quaj vwm vwm hais tias yog niam loj tus, niam yau los quaj ntsuj ntshiv hais tias yog niam yau li. Koj tuaj txog lawm, koj sim txiav txim seb yuav txiav txim li cas thiaj li yuav ncaj nrab rau tus niam loj thiab tus niam yau no. Ces txiv huab tais Lwm Xeeb txawm hais li ntawd rau Yaj Tooj Ham. Thaum no Yaj Tooj Ham thiaj li teb ntua tias, Ua li ntawd txiv huab tais, ces kuv mam li txiav txim kom ncaj nrab rau nkawd ob leeg. Ces Yaj Tooj Ham thiaj li mus txais nkaus tus me nyuam ntawm nkawd ob leeg uas sib sib txeeb ntawd los. Yaj Tooj Ham thiaj li txib kiag rau ib tug ntxhais qhev ntawd hais tias, Koj mus nqa ib rab chais loj loj ntev ntev los seb. Ces tus ntxhais txib ntawd thiaj li mus nqa kiag tau ib rab chais loj tsis loj ntev tsis ntev los li ntag, dawb paug ntse ntsuav xwb. Thaum no mas ob tug niam mas txhawj tsis txhawj li lauj. Yaj Tooj Ham thiaj hais tias, Li cas los faib tsis haum ces cia kuv muab tus me nyuam ntawm no txiav ob yas rau neb yom, es cia ib leeg tuaj ib yas xwb thiaj li ncaj nrab. Ho yog tias txiav ob yas no tsam ib tug ho tau ko taw xwb tsis tau taub hau no los ho muab phua ob sab. Ces neb saib na, kuv yuav muab phua lawm. Ces thaum Yaj Tooj Ham tsa hlo rab riam siab siab saud los, tus niam yau qw nrov nrov tas zog. Ho nyob li ntawm tus niam loj, ces khaub ntshis los txhos caug ntua thiab thaiv kiag tus me nyuam, tsis pub kom Yaj Tooj Ham txiav tau tus me nyuam li. Yog yuav txiav ces kom raug nws ua ntej xwb. Thaum no Yaj Tooj Ham thiaj li hais tias, Khaws koj tus me nyuam coj mus puag cia twj ywm, txhob pub leej twg los txeeb lawm. Ces Yaj Tooj Ham thiaj li hais tias, Tus niam yau yog tus dag xwb, tej zaum ntshe nws xav kom tus leej txiv hlub nws es nws thiaj li dag li ntawd. Los muab tus niam yau no cab coj mus rau txim. Thaum los tuav nkaus tus niam yau ces tus niam yau thiaj li qw tawg ntho hais tias, Kuv tsis yuav lawm, me nyuam yau los kuv tsis yuav, txiv los kuv tsis yuav lawm, kuv tsis ua dab tsi li lawm. Ces Yaj Tooj Ham thiaj li hais rau tus yawg ntawd hais tias, Koj tus niam yau no siab tsis ncaj tsis ncees, mas kuv yuav muab nws nplua 22 36 coj los kho koj tus niam loj. Thaum Lwm Xeeb pom li no thiaj ua rau Lwm Xeeb txaus siab heev. Lwm Xeeb thiaj li hais rau Yaj Tooj Has hais tias, Me tub, koj dhau nqi ib lawm, tiam sis cia kuv yuav muab nqi ob rau koj na. Kuv muaj ib qho av nyob rau puag nram qab zog nrad tiaj tiaj zoo ua liaj kawg nkaus li, tiam sis kuv tsis tau muab ua liaj. Qhov av ntawd mas ntev 100 lub qua tsev, dav 100 lub qua tsev. Koj mus khawb na, koj mus khawb rau kuv yuav ua liaj. Kuv muab sij hawm rau koj xya hnub, mas koj yuav tsum khawb kom tag. Yog koj khawb tsis tag, mas koj yuav tsis tau dab tsi li na me tub na. Ub, thaum no Yaj Tooj Ham thiaj li rov qab los thiab thiaj li mus saib kiag tag nrho qhov av ntawd, dav 100 lub qua tsev ho qhov ntev 100 lub qua tsev thiab lauj. Nrad xwm fab xwm meem, ib leeg khawb mas ntshe rau rau siab seb ib tog xyoo puas tag xwb. Thaum no Yaj Tooj Ham nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li lauj. Yaj Tooj Ham ces qaug zog tag nrho li lawm, xav zog tias zaum no ces ntshe ua ib siab lawm xwb lauj. Yaj Tooj Ham quaj quaj rau Nkauj Ntsuab kawg nkaus li hais tias, Nkauj Ntsuab, kuv twb tsis muaj txuj muaj ci, twb tsis muaj dag muaj zog yuav mus nphau roob nphau hav tas tsheej niag phaj tiaj li ntawd, es koj txiv yuav kom kuv muab qhov av ntawd khawb kom tau ua liaj li, mas xyov kuv yuav ua cas lauj. Ces thaum no Nkauj Ntsuab thiaj rov qab hais rau Yaj Tooj Ham hais tias, Yaj Tooj Ham, koj tsis muaj dag muaj zog los koj twb muaj lub laj lim tswv yim ne. Koj tsis txhob xav txog yam koj tsis muaj xwb, koj yuav tsum nco ntsoov hais tias koj muaj yam uas lwm tus tsis muaj thiab. Txawm li cas los kuv yuav nyob nraim ntawm koj ib sab pab koj tas li. Nco qab ntsoov hais tias txawm txij qaib txij dej los kuv yeej hlub koj ib leeg xwb. Thaum Nkauj Ntsuab hais kiag li no rau Yaj Tooj Ham, rov qab ua rau Yaj Tooj Ham muaj zog zog. Yaj Tooj Ham mam ua zoo xav ib yam li Nkauj Ntsuab tej lus qhia. Yaj Tooj Ham mam li xav xav tau ib lub tswv yim, vim Yaj Tooj Ham yeej yog ib tug neeg muaj laj lim tswv yim zoo kawg nkaus li. Ces Yaj Tooj Ham thiaj li hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, Nkauj Ntsuab, yog li ntawd kuv tsis muaj nyiaj tsis muaj kub thiab, kuv thov koj peb lub npib nyiaj npib kub rau kuv yuav coj mus ntiav neeg tuaj khawb qhov av ntawd. Mas txheej thaum ntawd tej nyiaj tej txiaj nyob rau thaum ntawd mas tsis yog tej nyiaj ntawv zoo li txheej niam no, yeej yog tib co npib nyiaj xwb. Ces neeg yeej siv cov nyiaj ntawd nkaus nkaus xwb. Ces Nkauj Ntsuab thiaj li hais rau Yaj Tooj Ham hais tias, Ua Yaj Tooj Ham, peb lub npib nyiaj npib kub xwb es yuav cas ntiav tau neeg tuaj khawb tas kuv txiv yim meem teb yim meem av ntawd na? Ces Yaj Tooj Ham thiaj li hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, Nkauj Ntsuab, koj ntseeg kuv mas, koj twb hais tias lub dag lub zog loj los tsis cuag lub laj lim tswv yim loj no ne. Ces Nkauj Ntsuab thiaj li mus nqa tau peb lub npib kub tuaj rau Yaj Tooj Ham. Thaum no Yaj Tooj Ham thiaj li hais rau Nkauj Ntsuab hais tias, Nkauj Ntsuab, kuv coj mus siv tag kuv mam nqa rov qab tuaj rau koj na. Nkauj Ntsuab thiaj tias, Tsis tas nqa tuaj lawm, kuv muab rau koj xwb. Yaj Tooj Ham tias, Tsis tau ho, kuv yuav tsum nqa rov qab tuaj. Ces Yaj Tooj Ham thiaj li ncaj nraim nqa kiag ib rab hlau ncaj nraim mus rau nram qhov av uas txiv huab tais Lwm Xeeb kom Yaj Tooj Ham mus khawb ntawd. Ces Yaj Tooj Ham mus khawb tsuag tsuag tau peb qho, nyob sib nrug li peb lub qua tsev rau hauv plawv ntawm thaj av ntawd, uas nws av mas txawv liab vog xwb. Ces Yaj Tooj Ham txawm mus txawv tau peb thaj rau hauv plawv ntawm thaj av ntawd tau li ntawd. Tas ntawd ces Yaj Tooj Ham txawm muab tso tseg li ntawd lawm. Ces sawv ntxov hnub ntawd xwb ces Yaj Tooj Ham txawm mus rau tom kiab tom khw ntag. Yaj Tooj Ham mus muab Yaj Tooj Ham cev khaub ncaws ntsuag qub uas ntuag ntuag ntawd coj los hnav, thiab kwv rawv rab hlau, muab peb lub npib kub uas Nkauj Ntsuab muab rau Yaj Tooj Ham ntawd coj mus plees av los los av tib si lawm. Ces Yaj Tooj Ham txawm nqa peb lub npib kub ntawd mus yuav khoom nyob rau tom tab laj. Yaj Tooj Ham mus yuav txog qhov twg los lawv tias, Ub, koj qhov nyiaj ntau dhau lawm, peb cov khoom tsis txaus muab rau koj, es koj mus yuav tom lub khw sab tod. Tiam sis lawv kuj noog Yaj Tooj Ham tias, Es koj mus ua dab tsi cas koj tau peb lub npib kub loj ua luaj li ko li mas? Yaj Tooj Ham thiaj tias, Kuv mus khawb cua nab tom qhov niag av tod, mus nuv ntses no cas kuv mus khawb khawb es pom xwb a. Yaj Tooj Ham txawm hais tib tug niag ruam ntsuav li ntawd rau lawv. Ces Yaj Tooj Ham txawm hais rau tus pog uas muag cov khoom ntawd hais tias, Tiam sis nej txhob mus qhia leej twg os, tsam ib pliag lawv paub ces lawv mus khawb tag lawm. Ces Yaj Tooj Ham txawm mus rau lub tom ntej thiab ua li ntawd mus. Yaj Tooj Ham ua li ntawd mus thoob plaws cov neeg muag khoom nyob rau lub khw ntawd tas ces Yaj Tooj Ham txawm mus rau cov uas tsis yog khw lawm thiab ntag lauj. Zaum no Yaj Tooj Ham mus ces Yaj Tooj Ham hais tias, Nej puas muaj taws muag? Kuv xav yuav ib khib taws. Yaj Tooj Ham mus nrhiav yuav tej yam phooj phooj ywg tiam sis muab peb lub npib kub ntawd thau coj los yuav xwb. Ces yuav txog qhov twg los lawv tsis muaj lauj. Lawv tias, Ub, koj cov nyiaj ntau dhau lawm, peb tsis muaj nyiaj rov nyiaj thi rau koj. Tiam sis lawv pheej noog Yaj Tooj Has tias Yaj Tooj Has ua cas ho laib peb lub kub uas los los av ntawd kwv raws rab hlau li ntawd thiab ntxim yog nyuam qhuav khawb los ntag. Ces Yaj Tooj Has thiaj tias, Ub, kuv mus khawb kab cua nab tom qhov niag av tod na. Hais li ntawd rau xwb ces tib pliag zoj ces tas zej tas zos lauj. Muaj tej yim Yaj Tooj Has mus noog yuav taws tsis tau txog xwb, yim sab tod twb tuaj qiv qiv hlau lawm, tsis paub ces muab hlau rau lawv qiv lawm lauj. Ces npaj no Yaj Tooj Has qhia rau tas ces mam li khuv xim hais tias tsam tseem muab hlau rau lawv qiv thiab ces ub yuj, thaum no ces lawv qab tuaj mus sib txeeb hlau thiab lauj. Ho tej tug ces cia li twm tsuag tsuag ntoo ntawm tej ces npaj mus khawb lawm xwb ntag. Nqa loj xov riam txuas tuaj mus khawb av li lauj thaum no. Tib pliag zoj thoob plaws zos xwb, Yaj Tooj Has xav zoj, Ab, chim no tej zaum neeg txaus lawm lauj, coob tshaj no los ntshe puv lub niag tiaj tod lawm thiab. Yaj Tooj Has rov qab tuaj txog puag pem luag liaj no ntsia xwb ces ntuj, pom qas hlau riam txuas ces nphawv nphoov nphawv nphoov rau hauv av xwb, pib pib pauj pauj tib pliag zoj twb tsis tau tsaus ntuj thiab. Tej tug ces khawb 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 twb tsis noj su li. Tej qho ces lawv muab khawb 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 ces hais tias khawb ntiav tsis muaj, khawb tob thiaj muaj, ces khawb khawb tej niag qhov tob li tob ces Yaj Tooj Has txawm qw qw hais tias, Nej tuaj khawb khawb txwv huab tais Lwm Xeeb qhov liaj li ko, ua qhov sau su tas li ko, ib pliag txwv huab tais Lwm Xeeb paub ces nws yuav cem lauj. Leej twg lub qhov ces muab txhub kom tiaj rau. Thaum no ces lawv twb muab av khawb ntsoog tag, ces muab plias plias tiaj tiaj rau li qub lawm xwb lauj. Khawb tib pliag zoj tas tej ntawd ces tej tug ces loj xov khawb khawb los ti nkaus puag saum tej ntav toj no thiab. Ub, thaum no lauj, lawv khawb ib hnub tsis muaj, ces lawv txawm hais zom zaws tias, Ub, ntshe tas rau peb niag npib uas Ntsuag Tooj Has khaws tau ntawd lawm os. Hauv zeg liaj no ntshe tsuas muaj peb npib ntawd xwb os. Ces tej tug cia li rov qab ua ntej lawm, ho cov siab ntev ces khawb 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 ti nkaus puag pem tej los tsis pom li lauj. Yaj Tooj Has tuaj qw qw li ntawd thiab ces ntshai tsam txiv huab tais Lwm Xeeb paub thiab, ces khawb tas los ntsiag to xwb, rov qab muab plias plias tiaj rau lawm. Ces hnub ntawd twb tsis tau tsaus ntuj ces Yaj Tooj Has txawm ncaj qha rau pem lub vaj loog lawm. Yaj Tooj Has txawm los hais rau txiv huab tais Lwm Xeeb hais tias, Txiv huab tais, koj tias kom kuv mus khawb koj qhov liaj tsis pub dhau xya hnub no, tiam sis kuv twb mus khawb tas lawm. Kuv xav kom koj nrog kuv mus saib qhov niag av. Ces txiv huab tais Lwm Xeeb thiaj li nrog Yaj Tooj Has tuaj txog no, ub, ua cas av mas lwj ntxaws rau ub rau no xwb lauj. Qhov av ces dav xwm fab xwm meem, dav kaum lub qua tsev ntev kaum lub qua tsev ces tiaj tab av liab ploog rau ub rau no. Haj cav tseem khawb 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 los nto plaws puag pem tej ntav toj thiab. Lwm Xeeb thiaj tias, Ub, me tub, koj ua tau zoo kawg. Li no xwb tiag, tiam sis tseem tshuav ib nqi na me tub na, tseem tshuav nqi peb. Tag kis sawv ntxov koj tuaj na, koj tuaj kuv yuav qhia koj hais tias yog dab tsi. Ces hmo ntawd lauj, Yaj Tooj Ham zoo zoo siab ces Yaj Tooj Ham thiaj li nqa kiag Nkauj Ntsuab peb lub npib kub mus rau Nkauj Ntsuab, tiam sis Nkauj Ntsuab kuj tsis yuav lawm thiab. Nkauj Ntsuab nrog Yaj Tooj Ham zoo siab kawg nkaus li. Ces pw hmo ntawd tag kis Yaj Tooj Ham sawv ntxov ntxov tuaj, tuaj txog ces txiv huab tais Lwm Xeeb twb zaum ntawm rooj tos lawm. Txiv huab tais Lwm Xeeb thiaj hais rau Yaj Tooj Ham hais tias, Tub na, kuv muab lub noob txiv duaj no rau koj nqa coj mus cog. Yog tias koj cog tau lub noob txiv duaj no tuaj, mas koj thiaj yuav ua tau qoob tau loo, mas koj lub neej thiaj yuav muaj noj muaj hnav. Ho yog tias koj cog tsis tau tsob txiv duaj no tuaj loj hlob, ces koj lo lus thov yuav tsis tau dab tsi li na tub na. Es thaum twg yog tsob txiv duaj no tuaj hlav peb daim nplooj lawm, ces koj nqa tsob txiv duaj no tuaj rau kuv saib, ces nqi no yog nqi kawg lawm xwb mog. Ob, thaum no lauj, Yaj Tooj Ham thiaj xav zoj tias, Ab, nqi no twb yog nqi kawg lawm, tsob niag txiv duaj xwb yeej cog tsis nyuaj li. Txiv duaj poob tom tog tsev xwb twb tuaj kaus hlav tau, kuv coj mus cog yeej yuav tsum tuaj xwb. Ces txiv huab tais Lwm Xeeb thiaj hais ntxiv hais tias, Koj lub sij hawm tshuav ob hlis ntau lawm xwb, koj coj mus cog ua twb zoo cog thiaj li tuaj na. Ces Yaj Tooj Ham thiaj li nqa lub noob txiv duaj ntawd los txog tsev. Ces Yaj Tooj Ham ua twb zoo khawb av zoo zoo thiab rau chiv zoo zoo rau ces Yaj Tooj Ham muab faus rau ntawm qhov chaw ntawd lauj. Txhua txhua tag kis ces Yaj Tooj Ham yeej sawv ntxov los ywg dej rau. Ua cas twb dhau mus ib lub hlis los av yeej tsis xeeb pleb li. Ces Yaj Tooj Has rov qab rau rau siab ywg dej rau, ywg ywg ua cas twb dhau mus ib lub hlis, tshuav muaj kaum tawm hnub lawm xwb lauj. Thaum no los av yeej tsis xeeb pleb ib qho li lauj. Yaj Tooj Has saib cov txiv duaj uas poob rau tom tej twb tuaj hlav, tej tsob ces twb hlav txog plaub tsib daim nplooj lawm, ho tej tsob ces tab tom hlav mos nyib nyoos xwb, tuaj kaus dawb vog lawm. Ua cas Yaj Tooj Has tsob uas faus zoo zoo thiab niaj tag kis ywg dej ho tsis tuaj li lauj. Thaum no tshuav peb hnub lawm xwb ces txwm ib hlis kiag lawm lauj. Yaj Tooj Has tuaj quaj quaj rau Nkauj Ntsuab hais tias, Nkauj Ntsuab, koj txiv muab tau ib lub noob txiv duaj rau kuv coj mus cog, tsis pub kom dhau peb lub hlis, tiam sis tam sim no tshuav peb hnub lawm xwb, ces twb yuav txwm lub sij hawm koj txiv hais tseg lawm. Lub noob txiv duaj uas kuv coj mus cog los twb tsis tau tuaj li. Zaum me no xyov kuv yuav ua li cas, yog kuv tsis tau koj thiab, ntshe kuv yuav yaj ntshis mus ua noog liaj noog luv ya yuj puag tim qab ntug, mam li ya kom dhau qaum ntuj ntsuab es mus thov dua daim ntawv tshiab, seb lwm tiam puas tau los ua koj txij koj nkawm lawm xwb os Nkauj Ntsuab. Ces Nkauj Ntsuab hais rau Yaj Tooj Has hais tias, Yaj Tooj Has, koj kav tsij ua lub siab ncaj ncees dawb huv, txawm li cas los yog tias wb txoj hmoo thiab daim ntawv los sib raug wb yeej yuav sib tau xwb. Yaj Tooj Has thiaj tias, Cia kawg rau txoj hmoo lawm xwb os. Ces ua cas Yaj Tooj Has zov zov lub noob txiv tau peb hnub, ib lub mov los tsis xav noj, ib diav dej los tsis xav haus, lub noob txiv yeej tsis xeeb pleb li. Los txwm peb hlis kiag nyob rau hnub ntawd lawm, ces Yaj Tooj Has thiaj ua ib siab muab lub noob txiv hli kiag los saib no, ua cas lub noob txiv twb qaug tag, xyov nws twb lwj tas nws thaum twg lawm. Yaj Tooj Has thiaj nqa kiag lub noob txiv ntawd tes, thiaj tuaj rau puag pem txiv huab tais Lwm Xeeb. Yaj Tooj Has tuaj txog ua lub ntsej muag ntshaus ntshov, nws maj mam los txhos caug ntua rau ntawm txiv huab tais Lwm Xeeb. Txiv huab tais Lwm Xeeb thiaj li nug kiag rau Yaj Tooj Has hais tias, Yaj Tooj Has, lub noob txiv duaj kuv kom koj coj mus cog ne, tuaj loj li cas lawm cas koj ho tsis nqa tuaj? Yaj Tooj Has thiaj li hais rau txiv huab tais Lwm Xeeb hais tias, Kuv coj mus cog tab sis tsis cia, kuv twb rau siab rau chiv thiab ywg dej kawg lawm. Zaum no kuv mam ua ib siab, tsis thov dab tsi ntxiv lawm os. Yaj Tooj Has hais tas li ntawd, ces Yaj Tooj Has txawm maj mam sawv tsees thiab nws tig hlo rov qab, thiab muab sab tes xis coj mus tuav kiag lub tw tsho uas twb ntuag ntuag ntawd lawm, coj los so kiag nws cov kua muag. Ces txiv huab tais Lwm Xeeb thiaj li hais rau Yaj Tooj Has hais tias, Me tub, tshuav koj tsob paj ntsuab tawg ntsa txhua hnub txhua hmo koj twb tsis tau nqa ne. Ua rau Yaj Tooj Has hnov dheev, Yaj Tooj Has thiaj li nres zog thiab tig kiag rov qab los. Yaj Tooj Has thiaj hais rau txiv huab tais Lwm Xeeb hais tias, Txiv huab tais, es kuv twb cog tsis cia koj tsob txiv duaj ne. Txiv huab tais Lwm Xeeb thiaj li qhia rau Yaj Tooj Has hais tias, Koj tau ua dhau nqi peb lawm, koj muaj lub siab ncaj ncees dawb huv kawg nkaus li. Tus yub txiv duaj xwb, qab vag tsib taug, hlav tuaj ntsuab vog, tiam sis lub noob txiv kuv muab rau koj coj mus cog ntawd, kuv twb muab hau ib lwm lawm, nws yeej tuaj tsis taus lawm. Koj muaj pluaj siab ncaj ncees, koj thiaj tsis rho tej yub txiv duaj tom tej tuaj rau kuv. Hnub no kuv zoo siab muab kuv tus me ntxhais Nkauj Ntsuab neb tis ua niam ua txiv txij hnub no mus. Thaum no ua rau Nkauj Ntsuab uas sawv ntawm ib sab ua lub ntsej muag ntshaus ntsho ntawd cia li luag ntxhi thiab zoo zoo siab. Nws ua lub ntsej muag luag ntxhi nrog rau cov kua muag uas tseem tab tom ntws ntws los ntawm sab plhu thiab lub qhov muag ci qus, ntsia ntsoov tuaj rau Yaj Tooj Ham. Thaum no Yaj Tooj Ham thiaj li khiav khiav los txhos caug ntua rau ntawm txiv huab tais Lwm Xeeb xub ntiag thiab pe kiag ob pes: Ua koj tsaug lauj txiv huab tais Lwm Xeeb, ua koj tsaug ntau ntau uas koj tseem xav pom dej siab ntawm kuv thiab. Txiv huab tais Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Txij no tod koj yuav tsum tau hu kuv ua txiv thiab hu niam huab tais hu ua niam lawm. Ces rau peb hnub tom ntej no, kuv mam li npaj ib rooj tshoob rooj kos kom loj rau neb. Ces txiv huab tais Lwm Xeeb thiaj tau npaj ib rooj tshoob rooj kos, thiab caw tag nrho cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tuaj koom rau Nkauj Dej thiab Yaj Tooj Ham nkawd rooj tshoob. Nkauj Dej thiab Yaj Tooj Ham nkawd lub ntsej muag luag ntxhi, nrog leej twg tham los yeej tshem tsis tau lub ntsej muag thiab lub suab luag li. Ces thaum Nkauj Dej thiab Yaj Tooj Ham nkawd tau los ua txij ua nkawm lawm, Lwm Xeeb thiaj tau muab ib co nyuj thiab ib co nees ntau ntau phib cuam rau nkawd tau ua nkawd lub neej. Lwm Xeeb thiaj hais rau Yaj Tooj Ham hais tias, Me vauv, Qhov no ces nyob ntawm me ntxhais Nkauj Ntsuab thiab koj neb xwb, seb neb xav li cas. Neb xav hais tias yuav nrog koj niam wb nyob, pab wb hle tej qab tej num, los neb kuj nrog wb nyob. Ho yog neb xav hais tias neb ho yuav mus nyob neb, los cia rau koj niam wb mam li nrhiav neeg tuaj pab neb tsis vaj tsis tsev. Ces Yaj Tooj Ham thiaj li nug rau Nkauj Ntsuab hais tias, Nkauj Ntsuab, koj xav li cas xwb? Ces Nkauj Ntsuab thiaj li hais rau Yaj Tooj Ham hais tias, kuv tseem tshuav kuv ib leej nus thiab nws mus nto ncig deb deb lawm, tsam nws rov qab los tsis pom kuv lawm, ces nws ho yuav tu tu siab thiab. Ces wb nrog kuv niam nkawd nyob txog thaum kuv leej nus rov qab los txog, txog thaum ntawd wb mam li mus nyob wb. Yaj Tooj Ham thiaj li tias, koj xav li ntawd los ces ua li ntawd.